Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM Debit Card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Faya bo aña The 13, Freddy vs. Jason, Shell Advance Motorcycle Oil, Ibis Bering ku su beringnan di kalidat, Victoria City Hotel, Frusto Transport, Power Generator, Destroyer Racing ta presenta Faya bo aña 13, dia sinku di aprel na pista di Palomarca, pelikula e deskareda nan estilo Wata Bra Bra. Atrakshon prinsipal di anochi lo ta Drag Motrix ku aña pasá kiba tur rèkòrt. Anto huntu kuné kareda den reverse. Na biwa bo gas den bai patras. Kaya ta papia ku bo ta dòkter den patras. Djasabra porta ta abri for di dos ora i mei i kuator ta ranka sali. Entrada pa adulto lo ta 25 florin i pa mucha te ku 12 aña dies florin. Mas ku 5000 florin di plaka kèsh. Anto direktamente for di Kòrsou e ruman stimá di Jason G. Ed Simon. Pelíkula riba e lugá, kámara, lus, akshon, bo por pèrdè, wak pa bo tei pa bo marka historia. Dje! Kalo marka ta bai bira chiki un bia mas. E atrakshonnan ta bai bira kayente mes di bèrdat. Drèk, mòt reis, anto drèk reis den rivier. Kita wak e wak e ta e no kibr'é aki. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, e enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé. Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gané. Loto sinku. Ban kue. Katochi one off. Ban kue. Multi X Lucky tres. Ban kue. Mini Mega ku Mega Plus. Ban kue. Kòrda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. E prome Crioyo Film Festival na Aruba ta un realidad! Dianan kuater, sinku y seis di april binti 25 tur amante di cine, cultura y arte por disfruta di un seleccion unico di pelicula na Papiamento. Manera, Blijf Hier, Yamada. Por ta hopi hende ta kere ku ta dos bia nos a ensayá anto bin toka. Lágrima Inocente, Luz riba lamá. Para para un rato. Si bo canta asina, en bes di conquist'é bo ta bay core cun'é. Rocco, Enrico, Koffie gratis. Señora sa no, e cos no ta funciona asina. Nos a haya palu aki den di hende cu señora mes lo no kere. Y mucho mas! Cumpra bo entrada trempan pa solamente 12.50 pa bo disfruta di un grandioso Crioyo Film Festival dia kuater, sinku y seis di april na Caribbean Cinemas. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero un biaha mas, gradisiendo Dios pa un otro dia. Pidiendo Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. Si bo a kome kaba i nos tin e restaurante mi kier rekorda bo rapidamente riba Taco Bell awe pasobra Taco Bell ta warda bo ku e dushi soft taco, hard taco, e cheesy triple double crunch wrap sabroso tambe nuebe ochenta i sinku pa un a la carte bo ta haye i bo por ye den Combo tambe cu su batata y su refresco. Pasa un dje Taco Bell'an awor aki saborea e new cheesy triple double crunch wrap na un dje Taco Bell'nan riba nos isla. Tambe corda ariba Gloria. Gloria ta warda riba bo awe. Gloria tin PF Chang ta warda bo, Olive Garden, Starbucks tambe. Pizza Pizza, ice cream y lettuce y tur ta restaurantan, lugarnan cu for di trempan caba por ehempel bo coffee bo por saboria y bo lunch na un dje restaurantan. Atardi bin mira the movies, bin mira bo pelicula tambe aya na Gloria. Tambe corda cu tin stay and play, mientras cu abo ta traha bo ta meet cu bo hendenan na Gloria, e muchanan tambe por hunga trankil den forma safe. Tur esey Bou di e dak di Gloria, ban topa na Gloria y pasa ratonan dushi. Aruba tambe Ritz ta warda bo, Ritz awe tin su special manera semper. Tur dia tin special na Ritz pa bo. Merdia bo lunch ta warda riba bo. Bin saboria bo lunch awe na Ritz. Ritz ta warda bo na Sabaneta, Dakota y LG Smith Boulevard. Dushi almuerzo nan tin pa bo. I despues merdia asina aki, ora ku e lunch special pasa, nan ta kontinuá ku otro specialnan tambe ku nan tin pa e komunidat di Aruba, manera bo ta mir'é ariba e pantaya. Red Fish ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Piská sabroso, kalkó krioyo, mochi di champou, filet di piská, kabaron, tur esei nos tin pa bo na Red Fish awor aki i den kuaresma, ya bo sa. Aroneis, 11 florin ku 50 sèn. Bo kuminda ta warda bo. Abo mes ta bisa nan kiko bo ke. Ta bo dilanti e kuminda ta wòrdu saká. Pasa awe na Aroneis mesora. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso i den kuaresma e kresmi pan ku fish tambe ta ei pa bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Habri tur dia ku eksepshon di djamars. Pasa Kowloon of yama hasi bo pedido awo. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon. Tambe mi kier a bisa bo ku bo por pasa na The Grand Fish Seafood Restaurant pasa saborea bo special y e menu di cuminda di lama cu nan tin y ta prepara pa bo. Dos ochenta djesinco djesinco dilanti Seaport Casino The Grand Fish ta situa. Subway, eat fresh eat healthy y esey ta cu Subway. Corda bon cu nan tin bo salada, bo sop y bo wrap pa bo pa asina abo saborea y come saludabel. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. Café Marilí, cumindanan crioyo Arubiano. Net pa nort di e retorno di Ponton pa Estoba Arubiano. Marina Pirata, ta habri tur dia cu excepcion di djamars. Bin come riba pir, rondona di pisca cu un tremendo cuminda. E lobster, e e e cabaron, e pisca cora, e filet di pisca, e calco, tur ta warda bo aya na Marina Pirata. Aruba su loteria, manera semper, tin su weganan di loto. Corda cu djabierna y djamars tin e Mini Mega Plus. Djaranson y djasabra, Loto cinco. Tur dia, loto di dia. Tur dia, Instacash na bo rebendedor preferi bo ta cumpr'e y e mashin mes ta saca e ganador. Tur dia, wega di catochi y Lucky Tree. Tur dia, hunga e Multi Extra riba dje pa bo multiplica bo premionan ora cu bo gana y esey ta cu Aruba su loteria. Abo tin un compania, bo tin un grupo, bo tin un evento etc. Anto bo mester di shirt, bay na Marichi Printing. Nan tin tur size, tur color, cantidad di shirt cu bo ke y ta print loke cu bo ke. Trabou di embroidery tambe nan ta haci pa bo. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda riba bo awe. Sí, nan ta warda bo, manera semper. Djaluna nan ta será, pero e resto di siman nan ta habrí ku un desayuno tremendo ku e kòfi Amor Perfecto. Mèrdia nan tin lunch tambe i ta un lugá kaminda bo por topa kualke konosir di bo i pasa un ratu dushi saboriando un kòfi, un pita bolo, un lunch, Un breakfast y nan tin un seccion priva tambe pa sirbi bo cu bo grupo. Hardcore Fitness Center, Abo ke haci ehercicio for di cinco di marduga caba, Hardcore ta habri te cu dies or di anochi. Tambe nan ta habri djasabra y djadomingo pa abo por haci ehercicio, train bo brasa, train bo pia y tambe bo cardio. Do It Center y Super Do It Center, e lugar caminda bo por cumpra e luznan cu bo ta buscando pa paden y pafo di bo cas, e materialnan di construccion. Tambe bo ta haya na material, por ehempel palo, garetia, tur cos cu bo mester nan tine pa bo aya na Do It Center y Super Do It Center. Super Do It Center tin un supermercado, bo por haci bo groceries, bo cosnan pa cas, bo comestibles, bo carni, bo fruta, berdura, pan, beleg, delaste un cos cu bo mester pa bo cas nan tine. Tambe corda cu nan tin un seccion di paña, ta bende paña tambe, manera bo drenta Super Do It Center na bo man drechi, bo ta haye. Bingo Aruba, djadomingo awo abo por hunga bingo shetor cinco or di atardi. Cinco or di atardi e e wega di bingo ta. Cinco or di atardi tin wega di bingo tur djadomingo, dies wega, dies ganador garantisa. Prome cu wega di bingo ta saca. Di e bolanan di suerte. Ora ku bo gana bo bingo i e bolanan di suerte ta den e bolanan ganadó, èkstra plaka pa kada bola ku bo saka. Tambe e bingo nobo digital ta tur djaweps tin bingo nobo digital. Esei ta di Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, ta pa kòrá, esun mas dushi, esun mas sabroso, gustá pa lokal i pa turista. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo unda ku abo yega. Den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota, esei ta e kuminda di kachó Dog Chow di Purina i Friskies Pepushi. Prolift ta bende bo forklifter, eléktriko, gas, gasolin òf diesel. Tambe e pallet jacknan eléktriko i manual. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal 583 14 15, tèst di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, triglicerides, tèstnan tambe pa bo chèk bo suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèstnan prostátiko pa e asuntunan di prostat pa hende hòmber. Tambe bo por hasi na laboratorio familiar. Via sanger bo ta chèke. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku e adultonan y turistanan ta bishitá pa hunga e wega di mesa y wega di jackpot. Tambe, Molen, ambiente te ku tres sor den siman. Molen, hopi muzik, bon lugá pa dal un drinks y pafó tin un truck di molen ku ta habri for di dies sor en adelante ku bo burger, bo batata, Bo empanada, bo hotdog, bo sopi, tur nan tin pa bo. I tambe Footfit Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia, bo ta haye na Footfit i Birkenstock ariba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe mi ke rekorda bo ku na Backstage Salon bo ta haya e kuido Pa bo huña di man i huña di pia, e masashnan di pia. Tur kos nos tin pa bo aya na Backstage Salon, yama reservá, hasi bo sita p'e kuido di bo pia i bo man. 583 35 11. Meskos La Moderna pa kus di pueblo di Aruba, nan tin paña pa henter famia. Pasa bishita La Moderna. Te pa kus di pueblo i nan tin paña pa mucha, paña pa adulto. Kurpa grandi, kurpa delegá, tur esei nos tin pa bo. E flus ku bo ta buskando pa bo yu, e flus pa e adulto, e shimis ku e blusa, asta pa e mucha, nos tin tur pa bo. Sapato pa mucha i pa adulto, meyanan pa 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 bo bisti ku bo sapato òf meya pa bo bisti ku bo kèts. Pañanan pa bai lamá, tur esei bo ta haya na La Moderna Pakus di Pueblo. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor, abo ta un adulto mayor? Awèl, Yama un bintisinko kombersá ku nan si bo ta sinti ku bo ta bo so, paso bo no ta bo so. Un bintisinko ta ei pa bo. Tambe, kòrda ku nan mes ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wingtung Home Center tambe ta habrí i ta keda den Rudolf Arendstraat, nèt tegenover di Top Car. Akinan bo ta haya wasbak pa bo pa bo kushina i pa bo baño. Kashi pa kushina, kashi pa baño. Sofá, kashi pa pone den sala, kashi pa pone den kamber. Tambe bo ta haya tur tipo di weya. Pasa un rato nos ta warda bo aya na Wintun. Nos tin layaway plan. Sí, nos tin layaway plan. Bo ta paga poko poko. Bo drenta Wintun. Mi ke ba ora bo, si bo, bo, bo drenta un apartament of bo traha un kas i bo mester e kosnan pa pone paden, mi ta konsehá bo bai na Wintun pasobra nan tei ku tur loke bo mester pa bo kas. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco pa bo, e ta keda na Weg Cerro Preto. Bai na Cool Squad i nos ta deliver e airco, nos no ta kobra pa deliver. Bo ta djis paga e airco so, nos tin e April special ku free delivery i 649 florin pa bo airco. Yama nos awe mes Na 568 9593. Candle Oil ta e miho azeta, e bòter kòrá ku e tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Azeta pa motor di outo i motor di boto, two stroke oil, motor transmission oil, tur esei nos tin pa bo. Big Wheel Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Kòrda bon, kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta den, kumpra bo numbernan, bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Big Wheel Lottery. Big Wheel Lottery. Anto sorteo di diario y Super Four. Ecotec, baki grandi pa haci limpieza rond di cas, bakinan residencial y comercial, bira cliente awe di Ecotec y goza di nan servicio. Autocar tin bo auto electrico, e ven. bao eléktriko òf di gasolin. Tambe Autocar kier akorda bo ku nan tin e sedannan na prijs spesial, e SUV ku awo sí abo por paga, pasobra nan no ta forma parti di e kartel di outo. Esei ta na Autocar bo ta haya e outonan aki. Kampion, kier akorda bo ku bo tin ku buska bo piská mesora, pasobra mañan ta djabièrnè di Kuaresma, anto e djampou ta warda riba bo. Bo ke kome djampou? E último tèk di djampou a yega na Kampion, bai buska di bo awe. Tambe tin pikuda na mochi, nan tin mulato na mochi, tur esei na Kampion Self Service. Nan tin pa bo Tambe si bo ta deseá e buni, e buni tambe i e tuna bo por prepará bo frekadèl. Bai Kampion mesora buska di bo awe. Aruba tambe mi kier rekordá bo ku nan tin siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, pan dushi. Mainta bo ta yega bo ta haya bo pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, bo ko'i bebe. I tambe tin Konkomber chikito pa stoba. Bai kampion buska di bo. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Sí, esei ta na Smart Systems. Nos ta bin wak bo lugá i bisa bo unda tin ku pone e kameranan pa asina bo ta graba tur movishon ku tin ku por ta robes pa bo mesun seguridat. E alarma tambe ta kampion. 568 Perdon, 588-4259 ta nan number di telefon. Island Finance tin bo loan pa bo. E loan ku bo ta buskando, Island Finance tine pa bo. Bai sera bo loan pa bo prepara bo biahe i no solamente prepara bo biahe pero tambe hasi renobashon si abo tin mester. OxyPlus, kuater dje pildonan aki pa dia ta zòrg pa bo Diabetes ta bou kontrol. Pa bo sirkulashon di sanger ta bon, pa bo preshon ta bou kontrol, pa bo bista tambe ta bon bon skerpi. Tur esei ku OxyPlus. Probechá kumpra di bo na botika Dakota, nan ta warda i tur otro botika tambe bo por haye. E juice ta Impulse ta e juice ku bo ta haya den diferente smak. Bo ta haya e ginger lime, bo ta haya ginger juice, lemonade juice i lemongrass tea. Ta juicenan ku hopi vitamina pa Abo bebe. I meskos bo tin e azeta di koko ku bo por kushna kuné i tambe no solamente kushna kuné pero tambe bo por hunt'é na bo kurpa. Kooiman tin tur material pa bo arma bo kas paden i pafó. Abo ta hasiendo konstrukshon na bo kas? Bin, bo mester kos otro kona pa bo kas, por ehèmpel e katalòg, bo ta haya tur kos den e katalòg di Kooiman. I bo ta haya deskuento, bo ta haya preis i deskuentonan tambe riba diferente kos. Pa kampamento, tent, e stul pa bai lamá, tur esei nan tin pa bo haya na Kooiman. Restaurantan di Wine and Dine, bo ta haya Ke Pasa, Surfside Beach Bar, Café de Plaza, tur ta aki na playa. Tambe bo ta haya na Aruac e Sopranos. Bo ta haya Salt and Pepper cu tin desayuno, lunch y dinner. Bo ta haya pa dinner tambe Tango y Fishes and More. Invitando bo tambe bo por pasa un rato aya na Hadi Curari cu tin desayuno, lunch, dinner y mumba mescos y hasta ambiente den oranan di anochi. Airtec ta keda na playa na Curi Straat dos. I ta e lugá ku abo por yama na e number di telefon 583 9944 i probechá di e Easter Sale unda bo ta haña un airco di Boreal pa 599 florin. Tambe nos tin free delivery. Si bo yama nan, nan ta bin trese e airco pa bo i bo ta paga e airco ora ku nan yega ku e airco pa bo. I e delivery no ta inkluí. E ta free. Apex na Barcadera tin bo cement pa bo, nan tin bo santo, pavers, klinkers, tur kos nan tin pa bo y bo ta djis paga, nos mes ta deliver pa bo. Post Aruba NV tin e servicio corporativo. Abo tin un compania, anto bo no ke tin dolor cabes cu e Kurir i boude, awel laga Post Aruba NV haci trabou aki pa bo. Yama nan awe na 592 0804, pero tambe nos tin e servicio di e-post. Shop online cu e-post i nos ta hiba e konan pa bo na momento cu nan yega. Blossoms Restaurant ta e restaurant cu tin e mesa di tempeñaki. Caminda bo por bin Come dushi, disfruta di cumindanan sabroso. Saborea e cuminda cushina bo dilanti. Bo mes ta join e mesa, join e koki y cushina e cuminda cu abo tambe y otronan ta bay come. Esey ta na Blossoms cu tin e cushinamento bo dilanti bo por pasa rato dushi pasobra e kokinan ta entretene bo. 165 ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un accidente, no lubida di yama 165. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. Di e proceso pa drecha ta bay mas rapido. Danki na e trabou di 165 di documenta tur cos. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, no ta problema. Nos ta e dokternan, e professornan di drecha dak, kita dak, pone dak, tur cos cu tin di haber cu dak. Si abo tin cu haci un bijbouw, bo tin cos pa renoba na bo cas, trabou di construction, laga A to Z handle e tambe pa bo. Nan ta duna un bon servicio. Number di telefon, 741 48 dies. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, hiba un container di un lugá pa otro i asina tin mas servisio ku tin di haber ku ekipo pisá. Tuma kontakto ku Atco Heavy Equipment awe mes. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Bo ta buskando ordeners, pen, potlood, markers, envelops, nit, nit machines, Delaste un kos ku bo mester, e stul di sit on this pa bo sinta oranan largo, trahando añanan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá, awèl e ora ta di Office Systems e mester ta, pasobra e stul di sit on this ta e mihó. Nachi ku ta sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, sigurá na bo seguro di bida i seguro di entiero. Tuma kontakto ku nan, pasa na nan ofisina na Sabaneta òf na Dakota I kla bo ta. Sigurá na Nagico, bo ta disfrutá di e benefisionan ku nan tin, por ehèmpel di road service, ora algu pasa ku bo vehíkulo, bo ta yama un nuebe uno i nan ta bin atendé ku bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Abo mester kos pa laba outo, bo mester di tapijt, wiper, tapa di wiel, etc. Awel e ora ei mi kier rekordá bo ariba CarQuest na Piedra Plat. Bo mester oil filter, air filter, bo mester di taira, bateria, etc. Awel CarQuest Tin tur kos pa bo. Fast Ticket en Branch ta kaminda ku abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Den nan ofisina bo ta haya personal atento den un bunita ofisina pa atende bo i tambe na Fast Ticket en Branch bo ta haya e e ta keda net pariba di Wendy's Boulevard i e ta masha fasil pa haya. E ta un ofisina nechi ku personal atento pa atende bo ku bo ticket ku bo bai biaha. Ecogas ta bende bo bo bote di gas. Na Tangi Flip tin un drive-thru. San Nicolas tambe patras di ex planta di refresco. Paga na bentana y nan mester saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Bo no mester bin, bo no mester baha for e auto. Atrobe, cordando bo tambe. Ariba e fiesta di Jens. Jens ta bai tin fiesta dia kuater di aprel den Renaissance. Mañan eh, nos lo bai kombersá ku nan tambe. I mi kier a djis bisa bo ku na Renaissance e fiesta di Jens lo bai ta djasabra kuater di aprel. Wak pa abo no pèrdè e fiesta aki. E fiesta eh, ta bai ta djabièrnè kuater di aprel. Djabièrna kuater di aprel e fiesta ta bai ta den Renaissance Ballroom. Wak pa bo no pèrdè fiesta grandi aki di Jens djabièrna kuater di aprel. Aruba faya bo haya! Ta bai ta sinku di aprel. Sinku di aprel. Djasabra sinku di aprel faya bo haya! Abo, abo lo mira e pustamento di reverse. Pustamento den lodo ku santu. Kareda di drags, mini dragster y hopi cos mas. Tur esey djasabra awo na Palo Marga cu faya bo haya dia sinku di april. Un cos pa e muchanan gosa, dies florin pa mucha, bintisinco pa adulto. Ta bay tin quad, junior dragster, scooter, tur esey ta bay tin. Old Fisherman ta keda na Playa Linda. Einan bo por bin come bo pisca. Kòrda bon ku ora bo tin nan sintá ainda bo ta mira kon e pisca ta pasa bo dilanti. E pisca ta pasa bo dilanti fresco fresco pasobra na Old Fisherman na Playa Linda ta pisca fresco tin. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo tambe pa hasi e kambio ku tantu bo a soña kuné na bo kurpa. Por ehèmpel bo kachete, bo ta kome kachete ta dòbel, nan ta atendé kuné i drecha bo kachete pa bo. Bo ke hasi tummy tuck, bo pecho ta kai etcetera, awèl e ora ei no ta problema. No ta problema, bin atendé ku bo pa nos hasi e breast augmentation, drecha bo pechonan, hasi tummy tuck, liposuction, tur esei. Bo por hasi un layaway tambe plan, unda bo por paga poko poko, anto ora bo kaba di kompletá tur kos, bo ta. Nan sa hasi operashon pa bo. Si e piercing di orea laga asina un buraco mahos, Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa tende bo. Hasi un konsulta awe na 699 0499. Esei ta e number di telefon pa konsulta. Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta banda di Ritz. Guarda bon ku tur djaweps tin karaoke di nuebe pa 12. Tambe tur dia di shete pa nuebe tin e happy hour y nan tin cuminda tambe masha sabroso mes. Nan tin appetizer y platters pa bo aya na Terras Bar and Cafe na Sabaneta banda di Ritz. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Abo mes ta bai na nan kiosko, si bo ta deseá, kumpra e bòternan i kaba ku e karpata, fruminga, raton, djaka, delas un koko tur molèster, nan tin forma i nan ku abo mes por kumpra i hasi uso di dje na bo kas, na bo negoshi pa eliminá tur insekto ku tur molèster. 588 4000 ta e number di telefon pa kualke otro informashon ku abo tin mester. I manera bo sa, kuaresma ta on, kumpra bo piská na Kampion pasobra nan tin mulato, nan tin pikuda i nan tin djampou. Si bo yega na tempu bo ta haya bo djampou tambe. I tuna na mochi i tuna na filet. Si bo ke tende di wesu di piská, e filet di tuna ta warda riba bo aya na Kampion. Aruba laga nos continua cu informacion awe nos tin like and share pa bo mira premio cu nos tin pa bo aki shon uhum nos tin e caha di cerbes Balashi cu ta Aruba su cerbes nacional tapa cora nos tin Fanta pa bo awe, Fanta, Fanta, refresco Fanta sabroso. Nos tin Lotto tambe pa bo awe, e Lotto awe. Like en share riba Facebook page di 24 ora cu Enfoke. Bo ta gana e Mini Mega Plus pa mañan y Lotto 5 pa djasabra. Bo ta haya tambe e banchinan pa dia 5 di april. Faya bo haya! Bo ta haya banchi pa mucha y banchi pa adulto Den e like and share aki komo premio e cups di trempan y 24 ora tambe t'ey pa bo saborea bo koy bebe na cas. Asina ta like and share awe pasobra nos tin premio ya nos kier pa bo gana premio. E prome informe cu nos tin pa bo awe ta bin for di corte. Nos colega Maritza Maduro, experto di corte cu ayera manda trit pasobra haci aña ta sinta cu nos. E no a bin Guayabá, Patrick. No, ta bon bon. For di korte laga nos kuminsá ku un promé kaso. Awe ta tin sentensia tambe den e kaso di avestruz pa loke ta ontneming. Kaminda nan ta hues a bai, òf fiskal, Ministerio Públiko a bin rabiá pa kita tur loke ta propiedat di eks minister Benny Sevinger. Ku tin un sentensia relashoná ku asuntu, pero el a apelá e sentensia tambe den den kasatsi, den Korte di. Hof. Di Hof el a bai pa Kasatsi. Na Kasatsi, awor ta Kasatsi. Si. Anto. Esei ta kaso penal mes. Kaso penal mes. Pero prome ke esei, ta tin un tambe un kaso di asesinato ku nan a laga den Pindastraat resien kaminda dal un hende ku algu den kabes i e persona, e persona a kometé e akto aki tabata masha koperativo ku hustisia, a splika hues kiko ta e motibu ku el a haye den un situashon ku e mester a manda e palo pasobra e otro persona tabata armá ku un kuchú. Y prome ke sentencia, hues a laga e sospechoso bay cas, of e acusado, sospechoso, con cu ke yam'e, bay cas. Conta nos riba e caso aki. Sí, esaki ta e caso, Sweet, bon dia tur seguidornan di Enfoke 24. Esaki ta e caso di cu a sosode na juli aña pasa, ta corda den oranan di anochi, bo su ta corda mi kisa Speed mes a bay, ta un di esnan cu a bay na e sitio, unda cu E mucha homber Gregory, Gregory nan ta mas conoci como, como ta yama e? Tuti, Tuti mucha homber di 22 aña ta biba nan na e cas, su wela ta doño di e cas, el nan el haya un problema e tempo nos ta spliké cu e pareha di e wela, Daniel Tejada. Un un discusion cu a cuminsa, un a bay busca cuchiu den cushina, el a coge un stoel a tira Daniel cune, e no a alcans'e, el a dal den muraya, nan a logra lastra Daniel bay cune den apartamento pafó ta biba, pero problema no caba, pasobra Daniel a bini bek, Daniel a bini bek y e pata di e stoel. Segun mas un apunta nan, pero ora bo ta papia di un pia di stul, ku un pia di stul por mata mata un hende. Nan di ku mi no, no ta un pia, un simpel pia di un stul, pero un pata. E ta bisa e stulnan bieunan di antes ku e pia bo ta yama e pata ta basta diki, masivo manera bo ta bisa speed. Esei ora ku e stul a kibra ku Daniel a bolbe, el a bai riba dje, tir'é. Den korte el a hasi un demostrashon tur kos kon el a move su man, kon el a tira e pata ka dal e hòmber na su banda di kabes i benta e flur ku e konsekuensia ku despues el a muri na e sitio mes. Pero e sorpresa tabata ta ku den e kaso aki, manera mi a raportá kaba bia pasá den Enfoke tambe, durante tratamentu di e kaso kaba por a sinti ku hues ta tin sierto duda. El a cuestiona e fiscal, e fiscal a pidi un castigo di nuebe aña pa Tuti, pero e fiscal a cuestiona e e sorry, e hues a cuestiona e fiscal puntrand'e, bo ta pidi pa declar'e culpable, pero bo tin cu splica pakico, Ki arma el a usa pa mata e hòmber ku nele? I nan tabata ta kaminda a skun un diskushon ku a krea sierto duda pasobra e fiskal ta papia di no e patoloog, eksamennan forensiko, tèstnan forensiko hasí despues di e fayesimentu ta mustra ku a usa un opheto skèrpi i pisá. Pero Jesús ne per kua? Kua di nan ku bo ta papia di e lo e ta e ta referí kada bes na loke ta pará den e rapòrt di di e lijkschouwing i e outopsia ku a wòrdu hasí despues. E nan kaba por por a sinti ku tin e hues ta tin sierto duda i na último e hues a bisa bo sa e kaso ki tin un tiki kompliká. Si mi sera tratamentu di e kaso awe, den do, lei ta preskribí ku den dos siman di tempu mi mester duna un sentensia. El a splika e momente tambe ku tin hopi trabou den korte andando i ku den dos siman e lo no keda kla ku e tra pa yega na un desishon. E tempu el a informá e akusado ku dia 31 di mart, esta djaluna último, E lo bai sera e tratamentu di e kas. Esei ta nifiká ku nan no mester trese tuti te na korte pa pa skucha e bisa solamente ku ta sera e tratamentu di e kaso i ku despues di esei e ta pone fecha di diesshete di aprel pa e dikta su sentensia. Di sorpresa nos a informashon dia promé di aprel Te mi ta kòrda un hende bisa pero no ta un joke nan a hasi ku bo? Mi di no, ta mi a haye for di fuentenan ofisial. Ku hues a disidí el a manda òrdu pa laga Tuti bai en espera di e sentensia mes ku lo ta dia diesshete di aprel awo. Pero ya si e ta mandando un mensahe. Korekto. Bo ta kòrda e kaso di hoger beroep di asesinato na Zeewijk, e mucha muhé Winterdal, Waiska, no kòrda bon e nòmber, pero e di Winterdal, tambe nan a lag'é bai i despues a resultá ku el haya vrijspraak. Pero kiko bo ta kiko bo ta kiko bo ta kiko bo ta konkluí mas o ménos? Ku e tabata un self defense òf e kaso no ta muchu kla? E kaso no ta no ta muchu kla pasobra manera a bin dilanti nan ta papia e ta tin dos rapòrt, un lijkschouw i un outopsia. Kada un tin informashon kontradiktorio na otro. Bo tin testigu ta bisa ku nan mir'é dale ku un opheto pisá, pero e testigu no ta pará serka, e ta pará leu. E ta menshoná un un opheto, un kos pisá, pero e otro testigu ku ta na e sitio ta papiando di un e pata di e stul. Nan a bai na e sitio nan a konfiská solamente dos arma. Ku ni e kuchiu nan no a haya. Nan no haya kuchiu tampoco? Nan no haya kuchiu tampoco. Un di e kos a sosodé nan no haya kuchiu. Nan a haya e pata di stul i nan a haya e man di un krek. Como ta yama e un otro palabra pa e? Man jack? Aha, e man di un jack nan a haya nana. Pero e análisis forénsiko wòrdu hasí riba e, esei ta e úniko opheto pisá ku tin. Nan no a haya marka di sanger, el a sangra. Ke mester ba dale ku esei e mester tin resto di sangre riba dje òf si el a dale gòlpi bo sa un pida kuero algo mester a keda riba e opheto skerpi ku ya kaba den rapòrt a bisa ku no tin nada rastro riba dje anto mi ta kere einanan ku e hues tabata tin su duda ku si ta e arma ei lo bi hasi loke fiskal ta ke indiká den e direkshon ei. Awor ta keda solamente e e e no bisa e e kono bisa e pata di pata di e stul. Pero e ora bo ta bai wak e intencion tawata ta p'e mat'é of no. Si mat'é of no, si e bisa ku no e intencion ta mat'é, ta kier gewoon defense aleh'é for dje, e ora bo por e por wòrdu wòrdu haya kulpabel, nos ta kere e por zware mishandeling ku morto komo konsekuensia manera nan ta bisa. Esei ta pues e kaso di asesinato òf kaso kaminda ku un persona ka bin ku kuchú riba otro. Aparentemente ta koriendo loko loko rònt den e tras di hende ku kuchú. Finalmente un dje personanan a a dale ku algu den kabes ku konsekuensia fatal. Esei a sosodé algun Juli aña juli aña pasá. Aña pasá. Basta tempu dura pa bin kaso bin dilanti. Tres di juli. Tres di juli a dia ku el a tuma lugá. Pero mane kos ta mustra ki e onderzoek ei no ta bon. Esei ta faya ultimo tempu hopi den korte. Poko dia mes a tin un kaso di un welo ku akusá di a mishi ku un nieto di djele. Tambe segun mi ta e mesun hues a disidí di ku tin informashon ku ta e otro welo di e otro banda tambe a mishi ku e e mucha. Anto e ta bisa polis, polis ta di si bo tin e deklarashon di kon bo no a follow up riba esei di biaha. Esaki a pone ku e hues ei si a disidí ku e no ta bai trata e kaso i e ta preferá pa hues komisario bai mas profundo riba e diferente deklarashonnan ku e ta haya nesesario ku mester tuma lugá. Pero tin mas kasonan ku a bin dilanti unda ta tin vrijspraak. Wak e kaso por ehèmpel di e dosente na Savaneta ku OM a apelá tambe. Einan tambe tabata tin hopi informashon pero no tin e otro informashon ku ta konfirmá loke por a pasa. Un kos ta sigur si, ku e persona ta atmití tambe di a dal e persona. Sí, pasobra e mes a bai yega bai bisa polis di bia, ama dal e ku un pata di pata di stul. Ya. Esei ta Daniel Tejada, no? Esaki ta e víktima. Esaki ta e persona ku a fayesé a konsekuensia di un gòlpi. E tabata armá ku un kuchú. Pero nos un por papia nesami di noodweer. Pasobra mi a kere ku nan lo a apelá riba noodweer. Pero den kaso aki mi ta kere e investigashon tabata slap. Pasobra no por, no tin steunbewijzen ori. Pasobra bo ta bisa ma dal bo ku un pata di stul, pero e pata di stul no tin sanger. No. Bo dal mi habri bo kabe. E krek tampoko. Tampoko. Dus ori ku kiko ma dal. Awor bai wak, e pata di stul por ta asina pisa ke ta mata bo. Bon, si kere un bon bon hidal den kabes. No, depende unda bo graba. Si bo dal bo sinti, si bo sinti, e tin chance ku un bon golpe bo sinti, ta paga bo lus completamente. E por of bo a kai, bo por a dal riba algu e bounan tambe. E tambe den e proceso ora bo a kai. Tur esei tin. Pero esei ta e caso lamentabel ku sosode. E persona ta liber na momentonan aki. E ta, el a sali i mi ta kere ku e sentencia ta bisa bo kaba, aunke mester bisa Ku no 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 ta keda no keda bo straño si OM apelá no Ministerio Públiko a sigurá Claro, claro. E perde cara, pasobra nan ta nan ta hendo basta sla últimamente. Basta sla último tempo. Constantemente nan ta perde caso, perde cara, perde imagen tur cos. Ke men e e y esaki tambe ta kisas un demostracion tambe na comunidad cu nos sistema hudicial ta funciona. Pasobra hopi hende tin den nan cabeza, ah no, fiscal a haci demanda ke men ya ba manga caba. No. Fiscal ta demanda loke ke kier. Hues ta condena bo. Y den e caso aki, hues a mira e caso completamente diferente ke fiscal di Ministerio Publico y a coy su demanda, tir'e den shredder, yama kia, laga e detenido sali adelanta prome cu sentencia. Y ey bo ta mira cu e hues mester ta mira algo cu e investigacion ta asina mal hasi y e caso que fiscal a presenta ta asina washi washi que no tin ni e no tin ni guarda dos siman pa e dia di sentencia yega pa e declara liber, djawo caba la yama aki a bisa nan tene ki laga e muchacho sali paso adelanta bo por sinti cu mi ta bay duna e vrijspraak y esaki lo ta un sla hopi duro pa e fiscal di Ministerio Publico y pa mira cu kisas pa Procurador General realisa cu bo fiscalnan ta haciendo basta eror ultimamente Of ta nan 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 inzet of e forma e angulo ku nan ta skohiendo ta angulonan robes. Mes no mester lubida Petro no, Ministerio Publico no tei pa buska e prueba pa kondena e hende, e tin e tei e mester buska e prueba pa wak si e ka e kos a sosode asina of no, pero awo ultimo tempo ta haya impreshon ta un direkshon so nan ta bai. Amo, tene ki Maritza, Ministerio Publico. Ora bo skucha nan papia, fiskal a papia den korte, nan ta pinta bo mas pretu ku ta posibel. Esei ta, bo ta, bo ta skucha e fiskal I papia. tira bo ku sinku kos, seis kos, Wak wak kuater, kua ta pega, kua ta kua ta pega. raka. Nan ta Pero pinta bo pretu, pretu Pero no dilanti matter hues. si ta bèrdat òf no, esei ta mi problema. Tira ta tira pa loko. Pero loke Maritza ta bisa ta, Ministerio Públiko mester basa su mes riba echo. No ku si no tin un echo mi ta bai fabriká un òf insinuá un òf krea un. Pasobra si no tin nada, abo komo fiskal tambe por bisa boso kiko, mi a investigá e kaso aki i mi no por yega na prueba, dus mi mester laga e detenido bai pasobra mi no tin nada kontra dje. Pero aki bo a bai fabriká un ko, presentá un. I diseñá un panorama dilanti hues ku no ta eksistí, anto hues ta laga bo kai. E e e ta importante tin biaha pa señalá e kon aki pasobra tempu ku el a pasa ku nos, un fiskal a bisa den korte ku prensa na Aruba ta un kartel kriminal. Nos ta un organisashon di krimen organisá ke men E banda aki Spita ta Pablo Escobar y ami ta Guzman Neori. Paso pa bo mira con un fiscal hulandes cu ta bin Aruba vakantieganger bin drumi na beach por skibi y presenta un semehante barbaridad den corte cu huez a harié. Y awor bo ta mira ke kos ta birando manera bayendo fei man. Kada bes atrobe hues ta laga Ministerio Publico no solamente kai, pasobra semper bo por gana of perde un kaso. Esei no awe, shen aña pasa tambe fiskal por perde un kaso. Pero ora ku sistematicamente bo ta mira ku Ministerio Publico ta hesla, esei ta momento pa bin ku un self reflection. Bo sa algo pa bo pa bo bai bek den bo seno y bisa, Kiko nos kisas por hasi mihó? Kon nos por drecha nos imágen i drecha e forma kon nos ta atendé kaso? Pasobra ta mirando e kasonan diferente. Un kaso kaminda ku di bèrdat un hende a fayesé i e hende no a fayesé di atake kurason. Ta tin agreshon, ta tin maltrato, e persona a fayesé. Pero Ministerio Públiko ta hasi un investigashon huntu ku esnan ku a bai na reshèrshenan. Asina defisiente presentá un kaso sin prueba ku hues ta laga e sospechoso bai libre promé ke dikta sentensia. Esei ke men ku e hues ta bisa e kaso ta asina malo ku ta kohe chambòn bo laga e hòmber será den kia dos siman mas siendo ku mi ta bai deklar'é liber. Ke men un situashon ku No sa sosode hopi, pero ku a sosode resientemente den korte i nos ta pendiente pa e uitspraak aki un dos siman ainda e sentensia lo mester bin. Pero mientras tanto. Un sentensia tambe, tres aña di prizon pa hòmber ku a viola yu menor di edat di su pareha. Bo volg esaki? Sí, esei tambe ta un kaso ku ora bo bisa viola, anto bo ta duna nan tres aña, fiskal a pidi kuater aña. Mi ta kere ta yega e momento awor aki pa e o momento ku e minister di hustisia nobo a kabi sinta awor aki, sinta tòg ku hòf pasobra hopi biaha, buah, nos manera Patrick a splika awor ei, e OM i su funshonarionan ku ta fiskal ta pidi. Hues ta duna. Pero kon hues ta duna? Hues ta duna basa su mes riba e e e reglanan ku hòf ta imponé. Hòf ta bisa ku pa ladronisia bo por duna tanto, pero pa bo duna tanto bo mester kumpli ku sierto kondishonnan. Awor ta bera ku den lei mi ta ta papia ku un abogado poko dia ta bisa ey si pero pa kaso di abuso seksual tin un máksimo di diesinku aña, pero si bo no yega nunka na pone un dies aña E e hendenan ta bai sigui kometé e delitonan pasobra esaki hay un tres aña. Ora ku mi a kere ku no tin libertat kondishonal pa e hendenan ku kometé e tipo di delito, luganan tambe ta bin na remarke pa VI. Un tempu nan a bisa ku nan no ta bin na remarke. Esaki ta. Rock a bisa. Asina nan andin a haya un presion nan di cu nan hende ta haya nan ta haya VI. No, spitsi mi a conta Patrick di un caso cu a suma lugar un welo cu a abusa di su nieto pa di dos biaha. E ta haya diesocho luna. Ke me esey a sucede na aña pasa na juli. Na februari ya caba nan ta mira e abuelo aki ta cana nan mantene cu su casa pafo y e mucha homber cu el a abusa di dje bou tratamento di psicologo. Tremendo. Anto ki tempo nos a caba cu e cosnan aki? Pero mester expone Mientras cu bo ta dunando un 18 luna, un dos aña, un tres aña, nan ta sinti, Pero, ay no. pero hende bo tin cu expone nan. Expone nan pasobra si huez cu fiscal no ta duna e castigo cu pueblo ta spera driba e tipo di hendenan asina, e ora ei anos mester exponé nan. Pasobra esei ta, esei ta e castigo mas pisá cu por tin. Caminda ora bo mir'é pasa bo dilanti, bisa nan, esei ta e gai cu a mishi cu mucha. Nan mester bo sa y bo tin cu ora bo mira mucha rond di nan, bo mester keda cerca y alertá. Pero esei bo, bo, bo por tin tambe manera e, e welo ki me tambe haya un orde di restriccion. E no por yega cerca di e nieto, pero Nos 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 un isla chikito. Mañan bo mi ta bo ta kana mi ta topa bo bani San Nicolas bo ta kere mi ta topa bo pero si mi bai come na un restaurant na San Nicolas mi ta topa bo ke mi nos un isla chikito facilmente nos ta topa cu nos agresornan e ora e mester bin e minister di husticia no bo ta kere ban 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 pusha e cos ban pone un maximo papia sinta cu hof bisa nan ok nos tin un maximo di cinco aña Cuminsa ne mas alto posibel na e asina e agresornan ki ta por lo menos ban bisa nan si nan ta spanta to spanta cu nan por siña nan les y stop di comete e delito y otronan di comete e delitonan. Esaki ta e homber, su nomber ta Yerison Jose Zambrano Gutierrez, di 24 aña, cu a presenta dilanti huez E ku den e kaso aki, akusashonnan ku tin kontra dje. E tabata bibando ku su pareha, ora ku e a bin dilanti ku el a viola yu muhé di su pareha kende tin diesinku aña. A viol'é seksualmente i fiskal a presentá akusashonnan di aktonan di inmoralidat ku el a kometé kontra di e mucha yòn aki. Mi ta spera ku mañan ku e hòmber sali, mi mira e ke mama di e mucha atrobe ta kana rònt manera nada un pasa. Pasobra tin muhé ku no tin. Ando e ta nenga no, Speed. La nenga nenga pero riba Paña di mucho muhé. Ke men na acto mesora anto. Aha, y sí, correcto. Na, Ke men, esei ta bon. Se, se, Aha, y e, e pruebanan di DNA y tur cos cu ta mustra. Cu e tawata di banda. Sí, e tawata di banda. El a yega asina leu. Correcto. Pero mientras tanto Aruba ta tin un otro, otro caso tambe, un, un uitspraak den corte. Ta tin un uitspraak, un sentencia. Ta loke ta tin awe y esaki ta relaciona cu e propiedadnan di nos amigo Benny Sivinger, cu tin un sentencia como ex mandatario y tabata cera, despues el a sali, a bringa su caso, el a bay hoger beroep, el a bay den apelacion, a hisa e castigo den apelacion, OM, esta Ministerio Publico y Benny Sivinger a apela y nan a yega te den Corte Superior, sentencia cay mas pisa pa Benny Sivinger y el a apela un biaha mas y e biaha aki e ta den e kasashon. Loke mi por bisa ta ku e kaso aki ta full un otro kaso. Maritza bai konta riba dje, e ta relashoná ku su propiedatnan, ku awor Ministerio Públiko ta tras di nan pasobra segun e fiskal e ta bisa ku e plaka, e e e konan aki, ounke ke Dubai e ta pagando banko, pasobra tin lening ke Dubai riba su kas, nan ta bisa ku tur loke, ah? Cosa straño ku mi no ta comprende. Y de hues ta kai den wega aki tambe. Ke men, e ta, e ta, e tin añas, e tin ainda kabi paga su kas. Pero nan ta bisa ku eh, tur loke ke tin, el a logra na dje danki na plakanan ilisito ku el a logra, ku el a haya via su poder komo gobernante. Esei, esei ta kosa ku bo no comprende. Pasobra awor aki nan ta hasi un taksaksi di su kas ku balorá awendia na, ban bisa nuebe shen mil florin. Pero e periodo ku nan ta bisa, e tempu ku Ziven a kuminsá konstruí su kas, manera mi ta splika, ta ku poko poko el a kuminsá. No, mi ta kòrda tambe, ta poko poko el a keda hasi e kas. I e tin. El a demostrá ku potret tambe. Aha, e tin un hipotek. Ainda riba dje. E ta paga ainda riba dje, pero nan ke men el a konstruí e kas ku plaka ku el a haya komo gobernante. I e kas ta promé ku el a bira gobernante. Promé ku el a bira gobernante. Anto eseinan ta kosan ku tu ku ta krea sierto duda den e sistema. Pasobra di unda bo ta saka e sifra ei? Kon bo ta bou op e sifra pa bo yega na e suma ku bo ta pidi? Simplemente basá riba un taxatie rapport? Kua material di kas a wòrdu pagá ku loke el a haya regalo segun OM ta bisa? Nada di esei ta wòrdu spliká. Pero si ta bini cu pasobra e cas bal awor aki tal, nos ta calcula cu e suma cu e mester duna Nos ta nos ta kere, nos ta kere, no ta bisa ku ta asina e ta. Nos ta kere ta asi e suma lo mester ta tal i tal. Asina nan a yega na un suma di nuebe shen mil ku hues a kita un tiki awor lo a keda na ocho shen i kuarenta i un mil mas o menos. Ku Sievinger pafó di korte a duna un deklarashon kaba unda ku el a bisa inmediatamente ku e no ta di akuerdo, e ta bai e ta apelá e desishon di biaha. Ke men esaki ta e kaso, e uitspraak a kai, nos ta bai pone tambe Benny Sievinger, nos tin e koleganan ku tabata na korte awe pa haya e promé reakshon. Ke men den esaki tin espasio pa apelá tambe? Sí, sí. Ontneming. Por pa apelá ontneming tambe. E tambe. I esaki ta e promé. Esaki ta e promé. Ke men awor ta bai den apelashon e ora na Korte Superior. E ta bai hof e ora. Awor laga nos mira kon a bai ku nos amigo Benny Sievinger awe ariba e sentensia ku a kai relashoná ku ontneming. Mi reaccion ta cu sowieso nos ta bay den beroep. Ta un caso cu bo mira cu meneer cu mi a splica hopi biaha caba, un persecucion politico cu ta cuminsa cu un strafbare zaak cu nos ta den casatie na e momentonan aki y mi por bisa bo cu hopi speransa cu nos ta gana e casatie ey y e caso ta wordo vernietigd of e ta bay bek hof. Ku konsekuentemente esun aki tambe lo kai afó. Esei ta e trayekto ku nos ta mirando e momentunan aki. Ora ku nos a kuminsá haya kaba e akusashon di Ministerio Públiko ariba nuebe shen piko mil florin ku supuestamente m'a haya di somebody, kaba bo por a mira ku bo sa e ta e bo ta bringa ku un instansia ku 100% poder, i ku 100% ta mal usa nan poder pa esei. Ke men, ora mi puntra unda bo a saka e nuebe shen mil florin kinan, nan ta hasi gewoon bisa tende nos hasi un taksatsi di bo kas. Ke men, mi kas ku mi a traha prome ku mi a drenta den politik, mi kas tabata tin dos kamber, ora ku mi ta ora ku mi tabata tanten ku mi tabata parlamentario pa lubida kuantu aña kaba, dieseis aña i ocho aña di minister, mi a hasi uitbreiding di mi kas. Ku un kamber, un kushina i un baño. For de rest mi a keda drecha mi kas te awe. Si bo bai awe tardi bo ta mira mi ta drecha mi kas. E kas a subi un balor ku mi mes a traha. Pero nan ta gewoon koe un taksatsi bisa bo sa kiko bo bo kas ta bal un punto sinku miyon por ta nan por hasi dos miyon e ora e ora no ta nuebe shen mil nan lo kere kubra mi lo ta un punto sinku miyon ora nan ta hasi esei i nan ta pone sifra nan ta pone resibo di awa di lus di whatever ku nan haya. Pa yega na un bedrag pa purba di kita bo propiedat, di kibra bo, etc. Un kos nan por ta sigur, nan no por prueba, huesnan ta, manera ku bo tende, ta sigui Ministerio Públiko, si e hues a bisa we, nos, wij volgen Openbare Ministerie, nan ta e e e e derde poot den den nos demokrasia, den nos macht, nan ta huntu i Difícil pa bo gana un un instancia asina ey, y vooral den un comunidad chikito. Nan no tin no di purba prueba nada, nan tin gewoon bisa loke nan ta kere y hues ta bay di acuerdo cu esey. Al final nos ta bay den beroep y nos lo tin fe cu e berdad algun dia ta sali na cla. Y un cos mi por bisa. Kontrikantenan polítiko ku ta usa Ministerio Públiko i Ministerio Públiko ta laga nan usa nan pa skakel uit un un otro polítiko, un kontrikante den nan opinion, mi ta kere ku ta un un vraagteken ku nos tur komo siudadano tin ku para un rato ketu i mira si nos ta keda permití esaki, anto e ora ei nos tur lo ta subheto na loke Ministerio Publico of e grupo ey cu ta den poder, pasobra esey e ta, nan ta den poder y nan ta usa e poder aki, no tin niun hende pa para nan. Nos tur ta mara na si mañan nan dicidi cu nan ta nan ta persegui Tito of nan Faro of whoever nan ke persegui y e chens cu abo cu ta bringa cu bo sa cu bo ta inocente ta hopi chikito pa bo gana hende nan aki. Pero Atrobe, ami tin fe ku nos lo gana den kasatsi i tur kos lo bai wòrdu bèk gedraaid. I awe e veredikto ta 840 mil, ku nan sa ku mi no tin e plaka ei, nan sa tur mi storia, kuantu plaka mi ta tin dia mi a bira parlamentario, kuantu plaka mi a sali kuné. ora mi tabata minister y e bedrag ey practicamente ta zero. Ke men nan sa masha bon ku mi no tin e plaka y ku nunka mi a haya e plaka e di ningun hende. Boso no por a tende ningun argumento di Ministerio Publico ku ta bisa, ey, nos a haya riba un bankrekening akinan na Kòrsou, mene ku nan a bisa, mi a manda miyones pa Kòrsou, mi a manda miyones pa Panama, mi a manda miyones pa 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 Miami, pa Bahamas. Niun kaminda nan por prueba un sèn, kòrda miyones, pero tòg nan ta. Pusha loke nan tin ku pusha i whatever, nan ta e rechterlijke macht, hues ta bisa tene ami ta volg Ministerio Publico i mi ta naba un sentencia. That's it. I nos tin ku sigui bringa kontra esei. Al final husticia lo gana inhusticia. Ke men, einan bo ta skucha Benny Sivinger mes ta splika de laatste un detaye kuantu tempu ainda ta trahando riba su kas. Ke men, pero ruman, bo ta na merced di Ministerio Públiko i huesnan tin biaha i tin biaha bo mes tin biaha ta mira sierto desishonnan ku nan ta tuma ku abo no ta komprondé. No purba komprondé tampoko pasobra ruman e poder ta den nan man. A no por hasi kiko nan ke ku bo. Nan por kaba ku bo awe den un sentensia i laga bo keda pa rest di bo bida manká tambe. Ounke tin biaha bo no hasi kos. I tin hende ku a hasi kos ok nan meresé kastigo etsetera pero tin hendenan ku bo sa ku Nan no hasié, pero tòg nan ta bin un sentensia i kibra bo pia kompletamente. Mi no sa spera, Berry, bo ke un konseho? Kumpra un loto, anto gan'é i kita ku e man. Kita ku e man. Pasobra. Si no, bo tin ku bai nuebe shen dia será. Tres aña. Kiko lo pasa si un hende paga e koe p'e? Nan por hasié. Ok, bon. Marisa, danki pa tei. Ok. I nos spera bo mas biaha den. Ok. Danki. Sigui gosa di bo cumpleaños i di bo famia tambe. Laga nos bai sigui un rato pasobra un rato pasá. Ey, like and share tende. Like and share pasobra abo por gana caha di Fanta, caha di cerveza Balashi, ku si trempan ku 24 ora, ticketnan di Lotto. Mini Mega Plus pa mañan I tambe Loto 5 pa djasabra. I e banchinan tambe pa bo ta den e Faya Bo Haya number 13. Pa e muchanan i pa adulto. Ya bo sa. Um, ta tin un accidente basta fuerte na Paradera. Djaweps mainta alrededor di nuebe ora y mei awe a sosode un accidente fuerte. E accidente a sosode net na e T-kruising na altura di Anytime Bar y Restaurant. Tres auto tabata envolvi den e accidente aki. Y Toyota Rav 4, un Chevrolet color shinishi y un Kia Picanto. Testigonan ta bisa cu tur tres tabata bayendo direccion pa bou, pues direccion pa e rotonde di Paperclip. E Kia Rio parce ta esun cu a bin dal tras di Chevrolet y pone cu el a box cu e Rav 4 cu tabata mas dilanti. Entre personanan herida, un di e victimanan ta na estado, mientras e otro mester biaha pa Hulanda awe tardi ainda. Un total di dos ambulans a presenta na e sitio pa asina brinda atencion medico y unda paramediconan salbadornan di bida a duna atencion medico na esnan cu mas tabatin mester di atencion e momento ey. Mientras cu polis a cera un banda di caminda, e specialista di trafico di e cuerpo arma hunto cu seguro y a registra y documenta e accidente di tres vehiculo aki. Esey ta un accidente. No ta prome biaha cu accidentenan ta sucede na altura di e cruzada aki. Tambe, altura di Tanki Flip, tambe ta tin un desgracia. Altura di Tanki Flip tambe ta tin un desgracia cu mas cu un auto envolvi. E no sa pasa pa mi. Em cu personanan envolvi unda cu em dos dos auto ta envolvi hopi daño material hopi daño material den e desgracia ta mira tambe cu un un van a e ta na altura di Tankifle banda di e kazerne di bombero mira con e van aki a keda un van em a keda tur destrui. I a baha den e pida rooi enanan ku ta kore na altura di brandweer na tanki na tanki um, flip. I un otro vehíkulo tambe ku a keda ku hopi daño despues di impakto fuerte ku tabata tin. Bo mira hasta e wiel a ranka for di e vehíkulo ku aksidentá. Pues aksidentenan fuerte ku hende heridá dos awe promé ku merdia a keda registrá. Nos ta bai sigui ku mas informashon kaminda ku nos tin Giovanni Atalita na e momentonan aki den studio huntu ku nos pasobra e ta bai papia un tiki ariba e Crioyo Film. Esaki ta un presentashon ku ta bai tuma lugar i Giovanni Atalita ta bai konta nos un tiki kon tur kos. El a kaba yega Aruba so su pasport den sak ainda. Ke men e na Kon kos ta bayendo bo mesa nos ta preparando pasobra ta bay tin kosnan em, crioyo ku lo wòrdu presentá na Aruba. Kom Papia ku guys. nos. Tu kos Kom Nechi? Kon ta kosa? Bon. Bon, bon, se. Pues eigenlijk kok mi mester pa nos viaje entre ABC, wa? Nan ta exigé si. Sí, Ai, tempo ya ku cédula, me bo viaja ku rijbewijs, hoor mas. Nos tin, no, nos tin betra riba dje, pero nos kité. Correcto. Exactamente, sí, sí, sí. Ah, sigur, sigur ABC, hoor, hè? Claro, sí, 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 sí. Nos kité. ABC. Cédula of rijbewijs. Cédula of rijbewijs, sí, fácil, mas fácil, hoor, hè? Sí, guys, no, danki, danki pa e oportunidad. Um, sumamente contento y emocioná, pendiente cu nos ta bay tin apertura di uh, Caribe Cinema, ah, no, Criolla Film Festival edicion Aruba, okay. den Caribe Cinemas na Paseo Herencia aki na Aruba. Um, emocioná pasobra e ta un proyecto cu nos cuminsa cune na Corsou Chikitu, caminda nos ta duna balor na productornan y cineastranan local cu ta produci pelicula na Papiamento, den nos mes idioma. Wak, mi ta bisa wende no, nos ta comprende Spañó, Hulandes, Ingles bon. Pero tin dicho, tin frase cu den niun di e tres idiomanan ei ta skip nos. Pero Papiamento no, nos ta comprende 100% kiko ta wòrdu bisa. I tambe mi ta bisa, entre islanan ABC nos ta papia mes idioma, e aksento por ta kambia un poko i por tin algun palabra ku ta mas tradishonal di esun isla ke otro, pero na final nos ta komprende si e mensahe i e liña ku ta kore den e produkshon ku bo ta mira bo dilanti. Dus, biniendo bek, nos ta bai tin e fin di siman aki, kuater, sinku i seis, dus kuminsando mañan, Krioyo Film Festival ku un line-up di masha masha hopi pelikula mes na Papiamentu di Kòrsou i di Aruba, kaminda e pueblo di Aruba por bin disfrutá ku henter famia Pasa henter un dia sin nan ke mes wak diferente pelicula. Tin peliculanan cortico, tin peliculanan mas largo, tin peliculanan cu bo ta pone bo hari, tin peliculanan cu ta pone bo yora. Dus esey ta cosnan cu nos ke trece bek y y den e mundo cinematografico nobo cu nos ta desaroyando sigur pa islanan ABC of habla papiamento. Y bo tin pelicula di Aruba bo bisa? Tin pelicula di Aruba, si. Tin algun pelicula di Aruba. Skibi pa, entre otro, Desiree Cruz, segun mi ta un di esnan cu tin algun pelicula. Tin otro productornan local di Aruba tambe cu ta den, pero tambe di Corsou nos tin varios. Nos tin documental, nos tin peliculanan cortico, peliculanan di hari, ah, en Y fin. con con e programa ta? Riba un dia ta pasa tur of con ta No, bay? riba, riba tres dia, dus kuater, sinku i seis, nos tin un line-up kaminda kada blok, nos yama nan blok, no? Kada blok nos a duna nan nomber di un bario na Aruba. Okay. Dus si e blok tal tin tantu pelicula, blok di Paradera tin tal pelicula, blok di San Nicolas tin tal pelicula, of dos, tres pelicula, depende si nan ta peliculanan mas cortico. Un feature film, un pelicula di un ora y mei, ta den un blok so. Por ehempel, mi tin un documentario cu mi ama skibi cu yama Enrico. Enrico ta un pianista yu di Kòrsou ku tabata toka riba un barku un krusero, un ferry, tabata toka riba un ferry. Ora ku el a yega Venezuela, el a ba, e no subi mas. El a keda 33 aña na Venezuela. Anto den e 33 aña ei el a toka ku Oscar de Leon komo pianista. Okay. Dus esei ta un story tòg hopi interesante. Anto esei mi ke maski bie nos a produsié huntu ku Pipo pa mundu mira Kon tòg nos hendenan ta ekselá, foral den músika? Sí. Sí. Den deporte tambe, pero músika sigur. Den músika sigur. Pero ta p'esei nos a kuminsá pa binti 25 nos ta bai traha un dokumental ku yama E Historia di Mustang na Kòrsou i Aruba. Bon kos. Eh, pasobra Mustang ta un auto ku Claro. mi ke men di seis kuater i mei ora ku el a sali, tantu na Kòrsou komo Aruba e ta hasi su impakto. Sí. Dus awitari mi tin un afspraak ku ku Ruben Rosquin. Cuco. Cuco, sí. Mi tin afspraak ku e. Pero, ey, e ko aki, mi mes emociona, no? Sí, Osea, sí, sí, sí. Pero esei ta pa otro aña. Otro aña. Pa, pa Crioyo 2025 na Kòrsou i otro aña ta bin Aruba sigur. Ok. Kon hende por bai e evento aki? Sí. Um, bo tin ku subi e, e website di, di Caribbean Cinemas aki na nos Aruba. Bo ta kumpra bo ticket. Bo ta reserva bo stoel i bo ta bai. Bo ta wak e bloknan, bo ta wak e orario ku bo ke bai, bo ta, bo ta, bo ta skohe. Segun mi tin dos prijs, bo tin e VIP ku ta 12.50 i bo tin 10 elu general pa tur hende ku ta bai wak sine. I bo tin par di produktor di Kòrsou ku a bin tambe? No. Awoki mañan ta yega dos representante di Criollo Film Foundation di Kòrsou, pero no, no tin ningun produktor ku a bin e biaha aki. Pero asina ki poko poko nos ta bai lansa e e interes i e idea pa produktornan tambe por den futuro por tambe por biaha i i bo sa presenta nan nan pelikula. Ta sonando, ta sonando. Ke men bai riba e website di Caribbean Cinema, book bo bo ticket of compr'é, reserv'é, pa asina bo por garantisa bo lugar, bo espacio, bo stoel pa bo bai disfruta di Crioyo Film Festival, pero ta bai tin pelicula di Aruba y di Corsou. Um, na Papiamento. Na Papiamento. Na Papiamento. Men, esei ta interesante pa bo mira e peliculanan aki, comprende bon tambe y tin tur un variedad di pelicula, pues bo por scoge cua bo tin mira. Sí, lo, loke, loke, loke nos, nos a aim riba dje ta pa e peliculanan ta pa pelicula pa famia. Dus no tin nada violento, nada um, um, ofensivo kontra di hende, no? Juist. Nos mester pa famia. Tur hende ta hende i nos tin asina gama di, di, di tipo di hende na, den nos islanan, no. Un kos mester ta leuk, entertainment. Claro, claro. Awel, e ta kuminsá mañan djabièrnè. Ke men keda pendiente pa Caribbean Cinema, pa e Crioyo, uh, apertura di e Crioyo Film Festival di Aruba. Ta kuminsá pa dos or di merdia, no? No, e, e pelikula ta kuminsá tres or, dos or nos tin e apertura. Dos or di apertura. Mañan. Mañan. Mañan djabièrnè, dia kuater. Awel, nos ta ei mañan si ka bo manda bolo preto na bruid. Bo mesa. Bo mesa. No, danki, un danki na bosan. Claro. I, i bo sa mesora ku mas aserka bo, Patrick, mi ta sumamente kontentu ku e reakshon ku bo na mi tambe. Claro. Pasobra, bo mesa, den bida, No huntu nos ta lucha pa e islanan aki i ami semper semper a bisa islanan ABC ta úniko den mundu nan ta ban di otro i huntu nos mester lucha pa bai dilanti. Asina mes, Giovanni Atalito ta huntu ku nos i un or mas 21 minuut den studio. Mientras tanto, ta bai tin un encuentro entre gobernantenan nobo ku pueblo. I esei ta bai ta ariba Plaza Padu, ku ta keda patras di Kokolishi. Manera ta konosí, ya kaba nan a huramentá siman pasá, djaweps, i awor ki ta momento pa sali. E pueblo bo bai topa ku nan, bo kombersá ku e mandatarionan, nan lo introdusí nan mes i ta bai tin un evento ku músika tambe riba Plaza Padu. Un momento di introdusí gobièrnu avp Futuro na e komunidat di Aruba. Nos kolega Brian Koolman tabata tei i a hasi e siguiente reportahe kaminda e pueblo di Aruba ta invitá djabièrnè awo. Djabièrnè ta un dia importante pa gobernacion di nos pais, caminda cu ta marca oficialmente y a caba huramentá, pero Tin ku selebrá tambe e marka e dia históriko aki. Pero nos ta huntu ku señor Robert Maduro pasobra e ta enkargá ku henter e proseso, organisashon. Señor Maduro, en pròke tur kos e funshon? Bueno, momentáneamente danki mi ta koordiná tur loke ta e aspekto kulturalnan pa Minister di Kultura. Ok, konta nos, mañana ta un dia importante i bo ta bezig ku un set up kinan. Ki ta bai tin mañana? Mañana ta bai tin e presentashon di Gabinete avp Futuro pa pueblo en general. Ta un momento cu lo presenta cada ministerio y tambe cada minister en todo caso y esey lo tuma lugar for di mañana anochi di shete or te cu alrededor di nuebe or den un programa oficial y lo tin un parti festivo despues di nuebe or y nos tambe como minister di cultura semper nos ta pidi pa nos tin compañamento di loke ta nos vendors, nos standnan di artesania y Crioyo. Ki men ta tòg un evento pa públiko. Ya, evento pa públiko, gratis. Plaza Padu ta un sitio speshal, minister ta kier kinan? Plaza Padu semper ta speshal, foral pa minister president i pa nos di Aruba, pasobra Padu ta un kantautor i ta nos tata di kultura i outor di nos himno nashonal. Mi ta kere ta su lugá pa esaki tuma lugá aki riba i mi ta kere djaki òf. Mi ta sigur ku den futuro eventonan tambe mas lo los envolví Plaza Padu den eventonan festivo. Tambe falta un poko atenshon si. Si, esei ta bèrdat, pero nos ta bezig ku esei tambe pa dun'é bo mes a su restaurashon kompleto pa asina ke ta funshoná ampliamente den tur e otro eventonan. Manera ta ta antes? Manera ta ta antes, sigur sigur. Bo tin un line-up pa Señor Maduro? Si, nos tin un line-up. Mañana nos ta kuminsá ku himno di Aruba lógikamente, toká pa yu di Padú ku ta señora Vivian Lampe. Nos tambe tin presentashon tambe di Victor Samuel cantando e obra clasico manera un himno Abo So di di compaña pa Vivian. Nos lo tin tambe presentacion di Rosea Cultural, nos lo tin presentacion di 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 Ferdinand Franca y un review di baile, nos lo tin presentacion di Philip Martinez cu ta poema, nos lo tin palabranan di invocacion di religiosonan, nos ta papiando di religiosonan metodista y tambe di protestant ku lo ta hiba un palabra mañan i nos lo tin presentashon di Touch of Steel kompañando algun artistanan lokal i nos lo sera e evento ku Massive Brass Band un ambiente un tiki karnavalesko i na final M-Fusion lo sera e anochi. Un presentashon pero selebrashon tambe ora? Selebrashon tambe si. E ta kompañá ku esei. Lo bai tin hopi manera mi a bisa caba tentan di artesania y un bar publico, hendenan por cana rond, sinta rond. Lo tin invitadonan, en todo caso lo tin hof van dienstennan, cuerpo consulado y organisacionnan cu ta invitado pa mira ken ta e e gobierno. Ya, e invitacion bia mas, e ta un evento abri, internet di briga color politico, pa pueblo ta? Pa pueblo ta. Ta kuminsá seis or di atardi kaba ya e bendementu ta kuminsá aki riba. Hende por kuminsá move. Nos tin kaha di òrgel tambe ku lo ta presente. Komo kultura nos ta purba di enfoká mas tantu riba nos partinan di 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 eksponentenan musikal kultural. I despues pa shete or e parti ofisial lo start. Danki Robert. Danki. Ta Robert Maduro e ta enkargá ta representá Minister President Meester Mike Eman kende tin e kartera di Ministerio di Kultura. E ta enkargá ku e parti di tur loke tin di ber ku kultura mirando e ultimo kambionan di gobièrnu i nan ta enkargá tambe pa e selebrashon e presentashon di e ministernan mañan aki ariba Plaza Padu. Invitashon mañan tur kos ta kuminsá banda di seis or kaba Robert? Seis or tur hende ta invitá pa kuminsá bin aki na plaza, artesania lokal, kumindanan krioyo, kos di bebe. Y despues lo sigui proceso mas protocolar y despues un celebracion tambe na parti final. Cu Diego Lugo, mi nomber ta Brian Koolman pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia. Ya bo sa, ke men dja bierna wo a tardi bo tin ku e hasi. Bo tin kos di hasi. I djasabra tambe bo tin ku e hasi. Kon por laga? No abo so, pero bo yunan tambe. Pasobra ta bin un gai fo'i Kòrsou pa siña bo kon ta hunga patras den outo. Kon bo tin ku kore den patras. No lag'é smile si, pasobra e flash di e djente oro ta dal bo den bo kara. E ta iluminá tur bo kara pa bo. MC Monty ta bin pa pone ambiente atrobe djasabra awo Na Palo Marga, bro. E ta e ta cerca di cas, no? Su Corsou ta pariba e mes. Ke men, ko a bai ruman? Bo, Cosa nechi. bo, un placer un bia mas di te cerca bosnan. Te Mi ta- awe MC Aha. Mon llega Aruba, so e ta corriendo campaña duro pa Silvania. Ke men te awe. El hace bon trabajo, sí. So Silvania bari mop na Corsou. Un hende so ta rabia na Aruba. Aha. Si tin un gai rabia. Pero, la que, rabia ta por nada. Eh, rabiamento ta por nada. Tin un gai rabia. Bo, bo volge? Bo volge? No. No, danki Dios. Danki Dios, bo volge. Nos me contesté pa bos. Ok. Pero, con a bai, brother? Bo, ah, sí, me sa. No sa wak, pero el a pidi despensa después ora el a mira e. El a tende MC Monty ta rumbo pa Aruba. E di like E di hopi bida. E di pidi despensa na ora. Pa e konti no di bira ferfelu. Pa mi ta un placer semper di ta ku bosan komo un di e fènnan number uno di bosnan. Um, e mi no ta pèrdè niun, niun edishon di bosnan. Manera e ora yega, tur hende ku para ketu pasobra mi ta la, awor mi ta sinta ei dentro ta vasilá riba dje. No, mester, mester. Na Kòrsou nos ta Nos ta app otro den groep. Awo, awo, amo nan tei. Serio, serio, ke men. Pa mi ta mas ku un honor i placer di tei. No pasobra mi ta sinta akinan, pero Jason por konfirmá boso. Fanátiko grandi, grandi mes. Bon, nos tei pa otro evento. Un bia mas, faya bo aña, ta na caminda. Djasabra o awe nochi tin Car and Bike Show y e unico dia di inscripcion, unico dia di inschrijving. Esey ta bay ta na Santa Cruz na, con yama e? Wenky? Wenky. Wenky Bar Restaurant, overkant dje supermercado. Ah, Sí, Piedra Plata. Piedra Plata. Sí. Eta, ora bo ta para dilanti dje bo ta Santa Cruz, ora bo bo bai pa den den wara eta Piedra Plata. Eta Piedra Plata. La cambia, la cambia. La cambia. Mira, Wenky, e tei weg einan bo ta dura links direccion pa ayo, pero einan me bo ta haye direccion Cerro Pita, eigenlijk. Sí, Cerro Bo ta haye na bo man drecha. Jay se conoce tur bar na Aruba, so e ta traha na postkantoor, ke men e ta faya. Correcto. Pero, ke men Awor tin par di kon nobo ku ami ku no ta muchu den mundu dirèk. Esaki ta promé bia bo sa bai tin algu asina kiko den lodo? No. No? No, no ta promé bia. Tin un par di okashon kaba ku nos a yega organisá e mòt race. Te nos tin kampion di aña pasá di dje ku a bishitá skolnan awe mehinta ku nos. Kampion pa lokual ta trata mòt race ta e karedanan den lodo. Anto esun e aña aki. I kiko ta e reto? E ta bira e ta bira fastioso pasobra Sí, e e no bo ta slip? E no ta gara, juist. E ta slip sin fin. Bo no bo mester por stuur. Bo tin ku maniobrá kuné kòrda bon. Anto mas vehíkulo pasa riba e e strip, e pista di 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 mòt, di lodo, Kon kon largo mas e ta daña. Kon largo e pista ta? Shen meter. Shen meter. Ke men I den otro final. kos ku mi a ripará aki esun di reverse. Ta promé bia? No. Eso por mi bia ku ami ta bai experienci'e. E así e kaba na Aruba. Sí, bon tardi na tur boso nan seguidor. Sí, na 2009 mi hasié kaba un biaha, mi hasi un karera asina aki i si mi no ta era un dies aña pasá nan a konfirmá mi ku un tempo di e maneho di pista mes tambe hasié komo un show. Pero botando den un evento asina grandi ku premio, ku trofeo, ku plaka cash ku tur e kos ta promé biaha. I kon largo e pista? Esei tambe ta full, no ta full pista? No, no, 270 pia. Ku ta kuantu meter? Bo mester na pista Shen meter, shen meter ei. Un shen meter. Sí, pasobra nos ta kuminsá na na 60 foot. Nos no ta kuminsá na na e Christmas tree. Okay. Ke men riba pista bo tin Christmas tree, e promé sensor ku ta bin despues di Christmas tree ta 60 foot, tres trinta mil pia asina aki. En todo kaso nos ta hasié na 60 pia, esei ta dis pa evitá e e isla manera nos wak hoor riba e video, Ah, ya. e e isla bo mester pasobra den ka rei di reverse ki ruman, si bo manda tembla e ta bira peliger. Pero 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 bo mester sòr si pa bo usa e parti ku a mira tin vangrails. No. Pasobra Oh, kua parti ku bo usa bo E nan ta e nan ta Manuel Manuel da Silva ku Kenny van Putten. Manuel tur dos ta kore bon di patras. Sí, bo mester Sí, mira. no, Manuel ta dokter. Manuel ta Manuel dokter ta den hopi reverse. bon den patras. Manuel ku Kenny van Putten. Kenny van Putten sai kore auto dilanti, el a bira bieu, awor el a kore di Awor ta kore patras. djatras. I, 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 ken, i entre, entre Manuel ku Kenny, ken a bira e kampion di kore djatras? Tur dos, tur Tur dos. dos ta Na, bon. na gana. Na empatá. Tur Sí, dos na ta empatá. hunga bon di patras. De auto. Oh, de auto. De auto. Den auto ta, pa colmo. Den auto. Manuel na bieu, ay no. No bisa nan como ta portugues, man. I na San Nicolas, Kenny, wa como ta papia pasobra nan ta bai saca over San Nicolas. Pero esei ta careda, esei ta e ambiente cu ta bai tin. Esei ta e dos highlight nan. I hermano, bo ta bai narra tur e con aki. Claro cu si, no. Claro cu si. Ta pensei nos ta pa haci e job. Anto mi ta contento cu Aruba ta gustando tambe e forma cu nos ta bin ta trece dilanti. Abo ta bai zorg pa tur hende lanta para den tribune. Mester. Pasobra e parti ta e parti pelicula. Ta pensei esaki ta pelicula edition. Pasobra esei ta e parti pelicula no pa bo mira ki ora nan ta kibr'e. Pasobra cu ta bai tin kibramento ta bai tene garantisa. Pero e demolition ta bai tin? No, No. e biaha no. E biaha no. Pendiente pa next. Tur e auto ta kibra awa. Si, No, tur ta na nos, werk. nos tin wanta un rato, bo mester cada biaha bin cu un otro tipo di Con show. Sí, pero um, tin asina hopi peticion pe eh, Speed y cu Joseph Peter den augustus nos ta bai tin The Real Deal cu ta e ruman chikito di Five Ah, Boy. ja, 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 ja. Anto idea nos ta bin con e. Ta un premisa djawo caba. Um, eh, cu pa augustus nos ta bin back cu Demolition Derby. Tende ruman, e e karchinan ta awe bo ta kumpra nan den e show, splika nan atrobe ki ora, na unda i tur mucha ta bon bini. Ta bai tin show i nan ta bai tin hopi ku mira. Ta kaminda ku nan ta inskribí tambe e momento ei, tur esnan ku tin partisipá, ku ora bo tin plaka den wega. 5000 euro den wega. Mas ku 5000. Mas ku 5000. Ah, nos a sinti kontento. Sei ami kontento papia mi no? Ma ora mi lagi graba spot, ma hombi lagi es bisa riba 5000. E ta 6850 florin repartí den plakanan cash, den premio. Um, awe nochi mene bo bisa awe 6 or pa 10 or de Car and Bike Show, 7 or pa 10 or ta bo único 3 ora pa bo pa bo inskribí. Si bo no inskribí awe, manera bisa yera, bo lo ta den tribuna. Único dia pa bo kumpra bo entrada den prebenta, 5 florin pa mucha i 20 florin pa 12 aña bai ariba. Awe ta único dia, pasobra na porta ta kon bira 10 ku 25. Um, sí, lo bai tin Beats Entertainment komo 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 animashon. MC Monty lo bay tey. Um, y, y Ki ora pa ki ora? Shete pa djes. Shete pa Inschrijving. Car show ta seis pa djesun. En todo caso, evento completo ta seis pa djesun. Um, manera ta costumbre di tur aña, Monty ta bay ta haciendo su weganan, muchanan ta gana premio. Um, ke men bo mester ta ei. Bo mester ta ei, pasobra muchanan ta bay gana premio, ta regala entrada. Um, Barlo ta den cargo di Assault Racing, um, cu ta un team cu ta di Aruba tambe ta corre na Merca. Nan ta encarga cu bar awe y dja, y djasabra. Um, Bandal dos cu su cumindanan. Dus, ta awenochi kaba ta bira manera kustumber, bo ta haya un preview di kiko ta spera bo djasabra. Saka portret i tur e eventnan ora bo sta hasi inskripshon e lugar ta yena rand rand di hende. Kabo kabo no. Kabo kabo awenochi ma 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 make sure ku algun di e e e e medianan ku ta bin pa prepara nan drone shot paso nos ta nos ta primera un yeno total un bia mas. Un biaha mas ok. Pa nos ta un. Esnan na unda ta atrobe? Pa nan Na sa? Wenki Restaurant, fácil. Si bo ta bin for di Santa Cruz bayendo Piedra Plat, e ta keda riba e highway. Bo. E Wenki Supermarket awor Su tin dilanti. Wenki Supermarket tin su restaurant abo? Sí, semper ta tin. Un tempo ta yama A-Mart, se le yama Jambalaya. Aha, aha, sí, Sí, sí. sí. Pero wel su dilanti ta ta Wenki mes ta doño. Un tempo ta yama Wenki tambe. Ke men en todo caso, manera mi a splica Thalita un rati, toevallig mi a topa e man di Bright, mi di kende wel primo, bai ariba, un un dos kilometer bo tin kore bai ariba, ta riba e highway ta. Ke men ku heki sera, ku luz, ku music, bo no ta faya nunca. Ke men bo no mester pensa ku bo tin ku kita lora bai den niun kaminda. Para auto bani kaminda di nana, basta ta safe, bo no stroba trafiko, baha bin skucha muzik, MC Monty ku su animashon, kumpra bo entrada, have fun, saka potret, bin ke muchanan, autonan ta bai te, autonan di mot race, autonan di reverse, autonan di drag. Tur tei. Tur tei, sakamen di potret zuiver, bo ta mira konan di serka. Tur ta Manuel yega hende. tambe tei djatras. Si. Manuel da Silva tei pa hasi demostrashon. I Kenny van Putten. Nan dos tei pa hasi un demostrashon chikito Kon ta gana koriendo djatras. Playa ku San Nicolas i awor ki ta duna un show pero nan ta bai tei? Nan ta bai Sí, tei sí, ta? sí, claro, no, claro, claro. Mi tin asina tanto interes kaba, by the way, eh, eh, por ehempel, carrera di reverse ta dieseis nomber so, so, so ta tuma. Nos no ta tuma mas ku dieseis. Oké, esun ku mi promé, su Bebe nomber awa ta. limpio, korekto. Den motor race mi esun ku 32. Aña pasá, kora Maciel mi no a, mi no a primera ku Ma yega na 35 di golpi, mester a kort'é. E aña aki ya nos ta formul'é na 32 ya e ta keda un un even field, no? Ke men nunka un ta bai di un bai rond ke eseinan. I Barcadera Nights ta handle esei, pasobra ta sali Barcadera, sende lus, sali bai abou, pabou ya tin dos kamara si akaso e kareta ta close. Koe koe ta Barcadera Nights? Ora e lus sende ta manda e lus berde dal. Si, si, ke men e e e Oké, Aruba, boso ta e kon aki, no? Barcadera Night. Esei ta kareda ilegal. Kaminda ora ke lus sende, Bo ta sali. Pau! Bo ta sali bai abou. Pero no, nos Tempo tiene ta young, tempo ta young, mi ta bai careda Barcadera. No, nos tur. Polis, Nos tur. polis a yega, tur hende a plama. Plama. Segun mi ta kusa biba atrobe. Sei si mi no sa. Si, si, no, bo sa, pero bo ta bisa. No, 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 no. No, si. Ah, maar kita legend, bro. Ay, a mi sa. No, mi no sa, mira. A mi ta sapo, mi ta No, papia. ma mi sa mi matendo, no, pero mi no sa. No, no, pero bo sa. Pa ke ta parse, pa ke ta parse Evelyn? Ey, pero Jason, bo sa di kon eigenlijk kon aki ta pasa, pasobra segun mi, mi sabi pista mas. Ya, esei ta, wak, awor di ke nan nos a sali for di karnaval, bon, ami no por papia namens pista, pero si, no, mi ta un koredor ke mi nos a sali for di karnaval ta ora ku pista saka su schedule, su kalender, ke men eigenlijk nos tin riba binti street legal pa kore aña aki, evento di street legal, pero, pero nan a sali kon, Nan a sali ku algun kontratiempo ku e timing system ku a pone ku nan mester a para e street legal di dos siman pasá i e kareda di siman pasá pa nan por a drecha e problema pa mi evento kual nèt prome ku nos ta drenta kiden manera ku nan a kabisa ku un relato ku tur kos ta drechá bèk men si tur kos ta drechá bèk despues di mi evento eigenlijk nos tin un schedule te ku novèmber pa kore kada pas un siman ke men eigenlijk esei ta hasi ku ora manera bo ta bisa bo ta evitá di bai kaya paso tin kaminda pa hasié legal, safe. Mis for a Cerro Colorado, masha hopi fever ku brommer. Mi ta wak, mi ta, mi ta, bo ta kore riba kaminda, bo ta mira tur e markanan. Sí. Ke men e kone ei, mester buska un lugar pa hende aki por sigui ku nan deporte ku nan ta gusta hasi. Korekto. Deporte di motor. Ei bo ta. I ta p'esei, un bia mas mi ke kòrda pueblo di Aruba, esaki ta un evento heavy, grandi, pero e ta slash Fundraising. Kòrda e meta dikon Jason ta organisando nan. Anto no ora ke sali kampion so, tur hende na airport no tin lugá pa pa tuma hende mas pa risibié. No, djawo nos tin ku biba kuné, karga kuné te dia logra e meta ke ta bai p'e. Korekto. I e ta hasi, e ta hasi un bon papel tambe. No, aña pasá e ta grandi ke bo no a siwek. Anto ami ta broma na Kòrsou sin fiesta tambe ruman e ta. Grita bo ta grita. Hombo. Pero danki pa tei ku menshonan awe di seis pa djesun evento ta. Ta bai tin bendemento di ticket cinco florin pa esun di mucha, binti florin pa esun di adulto, esei ta awe. Awe. Mañan, perdon, djasabra bo kier bo tin ku paga binticinco pa adulto y dies florin pa mucha. Y bo tin bar den rei. I para den rij tambe. So, si bo tipo ticket den bo mata, un Te pasa pasa, te te paden. paden, sí, te paden. Ah, bo banchi bo sa bene, no? Banchi, correcto, banchi, Bo sí. tipo banchi kla, pasa bo ta pasa bai, bo no tin problema. Em, i e ambiente ta ku MC Mondi tei for di Kòrsou pa grita i trese adrenalina den bo kurpa. Pone público para riba pia. Pone e tribune bai halto, tur hende pará. Pa mira e careda. Y leu leu tin par di nan ta bet tambe den tribuna. Sí, esey ta ley, esey ta ley, esey ta ley. Na, na, na pista tambe, por cierto, nos tambe tin eh, Tres Bon Cushina, Castiga La Cruz, Danny's Grill, Dolce Express, um, Kids Corner, nos tambe tin popcorn. Ey, ora bo bin eventonan di Firewire of The Real Deal, eventonan di Destroyer, nos ta zorg pa tin tur cos. Fe muchanan tin, tin, tin nan popcorn, tin nan, nan cotton candy. Stoma bashí bo ta Bin yega. ku bo stoma na man, bin ku ne na man. Un evento Sí. pa rekoda fondo, pero un Sí. evento bon kargá. Bin ku bo jug bashí, Assault Racing, nan tambe ta un team manera bo ta kore na Merka, nan tin e bar, e biaha aki. Bin ku bo jug bashí, nan tin ijs bende bo, nan tin koe bebe bende bo, ke men produktonan di Balashi. Dus bo ta, bo ta yena bo jug, subi bo tribune, wak bo kareta, no ta kuestion bo tin ke ta baha kada rato. Bo sa eigenlijk un, un evento Tur a fofo. E ora bo drenta, bo ta gosa di loke bo paga p'e. Loke ta bunita dje esaki, Speed, si mi tin maki a pone esaki acerca, cu bo mira cu ta dos racing team cu ta coriendo na Merca ta haciendo fundraising hunto den uno. So Jason tin su Destroyer Racing pero ta duna oportunidad p'e mucha muhe ca pone record aya afonan cu su pick-up preto e tambe ta tin su fundraising. Cómo llama mucha muhe? Verima Angela. Sí, e no sende nan di Juver Cargo. Juver Cargo, sí. Ah. Yu di Rock Angela. Oh, bon, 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 Sí. bon. Rock Tambe tambe ta kore na Merka, kore un Tambe ta auto, kore. seis sekondo. Ke men nan nan tin nan ta enkargá ke bar pa generá nan fondonan. Hopi bon. Cualkier dia nos invité bin papia un tiki Seguro. tambe den. Nan ta skuchando Master eta, boso. Saludos pa nan. Nan tin bar Saludo awe bos i nan. i i i djasabra. Um, Speed ku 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 Patrick ma hay un request kinan di di um, Angelo Pasquale. Di bisa mi si bos ta sponsor bai kere di reverse representa 24 ora. Kijk, men, pa mi punta live, so boso que contesté. Dus nan bai inscribí awe. Como se na inscribí? Como se na inscribí? Pa bota ding. Juist, pa bota ding. Wasi bo gana Manuel. No, Romano, danki pa tei, brother. Danki na boso. Éxito, mi ta sinti ku e weekend aki ta bai ta grandi trobe na Palo Marga. Y Nos a traha duro pe. Boso a traha duro tur biaha pa pa esaki. Ta fecha djes tres di december, mi mente bisto hende fecha djes tres di december ma launch evento aki, anto bra awe nos ta dos dia prome. Bo sa e ta algo cu tin hende ta bisa mi por ehempel, ey Jason pero tur hende sa cu tin faya bo haya, pakico asina tanto promocion aki ta algo cu bo ta biba cune? Mi kimen si bo por trece informacion, si bo por trece e hype, e ambiente, Bo ta hiba tur hende pa riba. Bo kier faya. No, pero ta parti dje folklor rondó di dje, eh. E ta, e ta, el a bira un tradishon Bo tin ku kaba. hinki hendenan den ko. Mester, mester, nan tin ku sinti loke nos ta sinti. Nos a kabesa al fi dos skol, obviamente mañana nos tin dos skol, ma tur aña mi ta zòrg pa mi, pa mi por regalá mil mucha, hasi nan kontento mediante di bai skol. Lógicamente mi ta bisa den tur mi entrevista danki na SCOA, danki na DPS, pasobra mi ta pidi e permiso, mi ta hasié legal. No ta un kos ku ta hisa boy, hisa buta bai i mi ta hasié durante di pausa, no ta kita ni stroba un minuut di les. I e na final, ora bo mira e muchanan smile, grita, bira kontento, esei ta e, esei ta e pago. Pero man, anto ora nan yega e denta pió. Komba? I nan no, ora nan yega kas mas lat. Mas lat. Mama Papa, mi tin ku bai. Asina mes. Mi tin e banchi kaba. Papa tin buska DJ ora. Semper mi ta konta un anekdota, no, mi den pura Tempo mi ta traha na radio, so, mi di dies aña ta haciendo esaki, esta via school cu DBS. Ah. Prome cu ne, ma cuminsa haci gewoon ora mi ta na radio. Pasa busca bo entrada. Pasa busca, mi ta ripara di baina un par di mucha ta bin. Te dia cu nan laga mi sa, Jason, ora cu Patrick ta cu su yu den auto, cu escuché, cu e yu ta bisa, Ta paga radio! No, mi no ta pasa mañan, mi ta pura. Mañan ta pasa. Mañan ta bira nunca mas. Pero bo merdia nan tin e den tas. Yo, yo. Abo ku ne. Herde pa e bancha wok awa. Oh, great. Bon ambiente. Y djasabra ta pasa grita, Meneer, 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 bon bon. Hey, great, great. Awel, persona, wak aki. Like and share pasobra awe nos tin banchi tambe di Faya Bo Haya, Kahi Fanta, Cerbes Balashi, Cups di Trempan ku 24 ora, Ticketnan di Lotto Mini Mega Plus y Lotto 5 y Faya Bo Haya. Tek, aki nan por traha ticket pa mayor, un pa un mayor, dos pa mucha. Dos ganador ta bay tin, men manera por ta bay aki, ta dos gel, un biña, dos gel, un biña. Un kai cerbes, un kai cerbes, un caja di Fanta, un caja di Fanta, y tres cup, y tres cup. Y un envelop cu ticket tambe bo gana bo loto, bo dal e loto aki, bo sali carga, carga cu placa, pa bay disfruta di faya bo haya na Palo Marga. Hermano, hopi danki. Hopi danki. Danki na boso un bia mas. Ke men like and share mesora pasobra e premionan ta on. Pascal. Ala kidó ke porta pasobra Monty ta sali djatras. E no kibr'é. Ay, asina ku ta bai rumannan. Mientras tanto, a bira un or mas 44 minuut, así ku menshoná bo, Speed ku a bin un karta ki nan ayera na Parlamento di Aruba, un karta na di señor Marlon Sneek firmá pa Dangui Oduber, parlamentario di frakshon di mep. E ta rabia ku Geoffrey. E ta rabia ku Geoffrey, anto el a mand'é e siguiente karta. Den e programa di gobernashon binti binti i sinku, binti binti i ocho, tantu Partido Futuro komo Partido avp a pone komo e promé prioridat pa mehorá poder di kompra i redusí e kosto di bida. Dia dieskuater di febrüari binti binti i sinku, Ministro Wever a regalá pueblo un oumento di preis di gas di 30% ku e konsekuensia ku e preis di silinder di gas a bira 80 florin, kual ta un medida drástiko riba e grupo di mas vulnerabel di nos komunidat. Den kuadro di e tópiko aki mi kier hasi Minister Wever e siguiente preguntanan, Uno, ki tempo Aruba Investment Bank, AIB, a kumpra Arugas? Dos, Minister Wever por kompartí ku Parlamento di Aruba e kuentanan anual di Arugas? Tres, den e último kuenta anual di binti binti tres di AIB nos por a nota ku nan a hasi un ganashi di diestres miñon florin. Minister Wever por konfirmá esaki? Kuater, kon Minister Wever por hustifiká e oumento di 30 por siento di preis di gas pa un kompania ku a hasi a hasi asina hopi ganashi? Sinku, Di ki tempu Minister Wever tabata sa ku lo mester oumentá e preis di gas? Seis, Si e kontesta ta di aña pasá binti 24, dikon a opta pa tene esaki skondí pa pueblo i Parlamento? Shete, Minister ta konsiderá e hecho ku no a informá pueblo i Parlamento promé komo un kiezersbedrog? Ocho, Kiko ta e timeline pa por spera un redukshon di kosto di bida i mehorashon di poder di kompra? Nuebe, Minister Wever por duna garantia ku prijzen di Aruba lo baha. Dies, Minister Wever por duna garantia ku no lo tin inflashon mas mirando e kampaña ku a wòrdu hibá pa yena frishidernan bèk na Aruba. En espera riba Minister su kontestashon mi ta terminá ku un saludo kordial. Atentamente, Dangui Oduber, Parlamentario di frakshon di mep. Pa mi por kumsa kontestá Dangui for dje wor aki kawa. Dangui, bo stan ta tin surplus. Bo sta gaba ku surplus. Segun boso tur loke gobièrnu ta hasiendo awor aki ta danki na boso surplus. Dikon boso un ahustá pone e dikon den ministerraad bosnan no por disidí di koe un parti di surplus aki deposit'é paso e aumento di gas ta un alivio pa e pueblo ta un alivio si bo a bona si abo a supsidiá e problema di Arugas lo bo a Aliviá e pueblo. Pero bosnan no a wòri pa hasié, mi amigo. Ke men, e konan aki ku bo ta puntrando, bo ta tin e tul den bo man, bosnan ta tin tur kos, bosnan ta den gobièrnu, hermano. Dikon bosonan no a kohe un parti di boso surplus ku tur dia, si un ta ban di boka mahos, ta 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 unda ku ta, Evelyn ta kana hasi tiktok, e ta bai boka mahos, e ta bai unda, e ta bai kiko, wara solo sali, solo baha, Pe hasi tiktok, anto papia di kuantu surplus, para lan di skol, para unda. Bo mester a zorg e ora pa pone, pasobra boso tin surplus. Boso mester a yuda e pueblo. Ta yuda bo ta yuda e pueblo si abo a subsidia e oumento aki. Pero no, boso no tin tempo, pasobra awor ki boso a bai, awor ki boso ta papia, boso ke hasi pregunta, pero boso a tin e surplus. Abo por a evita bosonan den gobierno ku e surplus ku tantu boso ta gaba kuné di mainta te anochi, Bo por a invertié den esei. Otro kos, e kuenta anual. Si A i B a traha diestres miyon, Pero nan no sigo korigí si. laga mi, laga mi bisa algo. Bo sa ken a kastigá A i B? E gobièrnu di mep. E gobièrnu di mep a kastigá A i B. Ami por bisa, Patrick por bisa. Pasobra bosnan a bai Sera deal pa traha placa cu hendenan cu no ta tin ni un oficina. Extra dor di AIB. Extra dor di AIB. Nan ta ni inscribi na Kamer van Koophandel segun mi. Tres hende ta. Nan a pleita cu otro tambe pas. Despues nan a divorcia di otro tambe. Tres homber a divorcia di otro. Nan a laga otro, nan a rabia. Placa ta trece enamistad, obviamente. Ke men, nan a sera dealnan, segun mi dos, tres dealnan a sera, nan a corona completamente Tur pa ta entidad siglo di y tur gobierno. siglo. Amen. Sí, tur. Aeropuerto un, Web, web Elmar, te Air otro. Utilities. I esaki ta e dealnan di mas grandi ku mi ta kere ku ni ni AIB a yega den su bida. Ta papia di maneha pa Awo- aeropuerto, awo, A- mei biyon florin. AIB a gana diestres miyon. No Arugas. Arugas ta un entidat. Di AIB. I mi ta bisa bo mas. Mesco AIB tin mas compania tambe cu ta cu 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 nan ta doño di dje. Anto anto bo ta puntra ki tempo basta aña pasa caba Arugas ta cay bou di AIB. Amigo danki. Bo sa cu bo sa cu ama core ama ami a core e historia di Arugas. Paso ami a haya e leak ora i mi a puntra pasobra AIB a haya Arugas pa bende. Anto nan a aserká gobièrnu di mep ku e tempu ei e promé minister tabata Nelson Orlando Oduber. Nelson Orlando Oduber, mi tokayo, mi amigo, a kore ku AIB. Ora ku nan a bin bisa Shon Nel ai Arugas ta na benta, kumpr'é. Bo sa, Dios pordona mi, segun mi tabata diesun miyon florin of ta kuantu nan a bend'é. Si mi no ta hera, Dios pordona mi, no ta kòrda presis. Pero e tempu ei mi tabata vòlg masha e benta, pasobra Arugas e tempu ta un monopolio i bo no por bai hinka un un kompania asina aki den man di stranhero. Pasobra ta tin hende stranhero ku kier a tuma over Arugas. Anteori A i B, mirando ku gobièrnu no ta tin apetit i dos biaha òf mas biaha a aserká gobièrnu pa pone nan na altura ke ta na benta si nan ta interesá, nan e ora ei a disidí di kumpra Arugas. A i B a kumpra Arugas. I e resto ta historia. Awor. Mi ke kere splika mil biaha, awor Dangui ta buskando tòg pa pa atendé ku e asuntu aki di preis, oumento, etsetera, pero ta den boso gobièrnu nan a his'é, no? Ta den boso gobernashon, den e gobernashon di mep, gas a wòrdu subí. I parlamento tabata na altura, a bai un karta pa mi amigo Chalapi preto, kon yama e, kon yama e, chubato preto ku ta kore pikòp preto, el a hay'é, e karta, por tanto por play kens, nan ta hasi manera nan nishu ta sangra, pero nan a hay'é, el a hay'é! Gobièrnu tambe ta na altura di e oumento aki, boso no hasi nada, ora ku sinku pa diesdos a yega ku mester a tuma desishon i ku a tuma e desishon, e ora nan tur a kuminsá grita. Ku ta gobièrnu nobo bin ku e promé medida, pero ni huramentá, ta siman pasá nan huramentá. Siman pasá djaweps nan huramentá. E gas a oumentá basta dia pasá kaba i Arugas ta man na kabes pasobra e hendenan a kumpra gas sin miserikòrdia i awor ki ainda tin hende ta wardando gas. Nan ta bezig deliver hasta wikènt, hasta wikènt nan ta bezig ta entregando gas ariba pedido. Si no bo mes tin ku bai busk'é. Bo mes mester a bai busk'é. Pero den e kaso aki Arugas ta entregando gas tu caminda um, hasta riba weekend pa cumpli cu e demanda grandi despues cu a anuncia aumento di prijs. Anto hende kier a cumpli na prijs di 60. Pasobra awor a bira 80. Danki na e gobierno di mep cu Raiz, pasobra ta nan ta wota den gobierno e momento ey y cu nan cu di surplus, nan no a coge un tiki surplus benta, dje surplus benta pa alivia e aumento dje prijs di gas. Nan no a hacié. Awor nan ta cuestiona, pero ta boso ta den gobierno. Awor, m'a mira tambe cu mi amigo Dangui a bisa, a bisa ki nan cu kier e, ah, kier Kiko ta e timeline pa por spera un redukshon di kosto di bida i mehorashon di poder di kompra? Mi amigu Dangui atrobe, mi ta keda bo amigu, mi no sa si den futuro mi por vota pa bo, mi no sa. Pasobra tòg mi ta gusta bo style di goberná. Pa bo tata lo vota si. Pa mep. Mi vota pa mep. Mi no vota pa nada, mi vota pa balòn. Mi ta gaña. Pero Kos di bida ta danki tambe na e medidanan di mep. Un BBO aan de grens ku boso a suta nos, mi amigo. BBO aan de grens. No solamente BBO aan de grens. Tambe bosonan a hisa a e BBO normal ku bosonan a topa na un i mei. Toch? Un i mei. Un i mei bo sta haye tempu di mep por ret. Bo sa djeke. Bai lag'é na shete. I awor ku bo sa bai, bo sa lag'é na 7%. I na frontera. I 7% na frontera tambe. E ora ei, hermano, mi ta kere ku. Despues ku bosonan a kaba di mata e pueblo, awor bosonan ke pa kuestion puntra mi amigo Geoffrey Wever pa bin splika ki tempu nan lo baha e e kosto di bida. Ya, ruman, ami no sa ki maba bisa bo, pero tin ora e konan aki ta pone laga bo tiki dwars ora mi mira e konan aki. Mi no sa ki, mi no sa si ta bal la pena mes pa Geoffrey. Tende ki, ami ta Geoffrey, mi bai kontesta e konan aki, mi ta papia dos koi pen, pen bieu ku bo. Mi mester, mi mester kontesta bo dos kos pen bieu, pasobra no por ta otro, no por ta otro. Pero anyhow, kada parlamento tin, parlamentario tin derecho di hasi nan konan, pero mi ta kere ku e preguntanan aki no ta valido, pasobra ta awor e gobièrnu tin un siman ku nan huramentá i medidanan ku abo awe kos di bida ta danki na bos. Kos di bida ka oumentá no ta dos. Bo komprendé? Pasobra nos tin un, mi tin un video bieu hasta di Dangui ta tempo ya ta ora ke tabata den oposishon, e tabata bisa, Pueblo, puntra abo mes si kosto di bida, si abo bo paga kiko, bo paga kiko. Despues nan a drenta gobierno, nan a arrasá laga e pueblo, frigidair bashí. E ke be, ki dia, Pascal, e di, ki dia frigidair bo ta bashí bek? Sí, pero e ko, e ko kita, e ko kita kampeon. No, esaki ta record. Dangui ta sinta den ministerraad ku Geoffrey. Pasa tur e medidanan. Awor ku mep ku fut tempi ta mi Raiz a divorcia ku mep a mata Raiz awor ta kulpa Geoffrey. Pero bo ta bo ta bo ta parti di desishon mi ruman. Por ta bo no ta di akuerdo kuné. Meskos Geoffrey ta por no ta di akuerdo ku yen ku mep a hasi pero bo sta hunto. Awor bo por rabia ku Geoffrey manda un ko pregu mane mane Speed a bisa bo por ver si Geoffrey tin un bon asesor politico mi no sa ken ta yud'é pero si e tin un bon asesor politico bo ta haña un kontesta ku bo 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 ta bo ta Bo ta bai spera sali rabia bo ta sali rabia bo ta bai un kontesta rabia. Un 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 pala bo no Nan ta krusa dos tres palabra ku bo manera ami lo skibié manera bo sa manera bo tambe a vota den konseho di ministro un kos asina mester kontest'é. Paso, ami ta konsehá mep pa un aña largo keda keto. Keda keto. Paso, kiko bo papia bo ta bai sla? Paso, bo ta parti di gobièrnu. Bo ke kulpa Geoffrey dos dia sin ta ministro. Djabièrnè lo huramentá. Djaluna ku sra? El a kuminsá djaluna. Ainda, ainda nan konektá telefòn pa nan. Lèsenar, stul, kik. Hasiendo inventario. Hasiendo inventario pa mira kuantu kos bo sta hòrta i kuantu kos bo sa laga atras. Pasobra bo sa graba video masha bunita, pero Ken sa si ta dos stoel ta tin na dje of ta seis stoel bo siba kuater den bo sala di kas. Amo a dos stoel ta mustra bunita. Ke men awor ta haciendo inventario. Ke men gobernacion no ta ni operacional ainda. Awor ya Geoffrey a un carta ka contesta mi y manes Piet a bisa na mi garantia ku lo no tin inflacion mas na Aruba. Ruman, ruman. Bo, abo por a garantisa e pueblo no inflacion den ocho aña? No. Abo baha costo di bida den ocho aña? No. E BBO de grens. Oh, mi ben. Mata tu hende. Bosnan ta mane un payaso, brother. Increíble. Pero anyway, aki ta politica, obviamente, politica bieu. Y nos tin cu trece, paso, ta parti di e, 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 e pregunta, e parti di e politica cu tin den parlamento di Aruba. Pero sa pa cuestiona Pero y mustra bo cu Ora cos ta bon, cos ta bon. Ora cos ta ridiculo, mester, mester expone e ridiculez ta. Cu den bo trabou cu bo a haci, bo a traha bon, no tin discusion. Pero cu e medidanan a bin tambe, bo por cera wowo p'e. Y e tur e medidanan, fi tempo gobierno, tene, mep ta conoci como un partido di medida, brother. E ta conoci p'esey, no djawe, fi hopi e tempo caba, fi decadanan aco. Pero mientras cu Dangui ta preocupa cu wardando e contestanan di mi amigo Geoffrey, Tin un hende rabiá dilanti korte pasobra awor nan ta strob'é di su trankilidat i su hogar ke tin un par di tempu ta usa pa deskansá. E galiña di Paskel. Esaki ta e ami e ora e muhé ki wak Patrick of ora e wak mi promé hende ke ta puntra p'e ta pa Patrick Paskel. E skol kuné no. Galiña bieu di klas di di asi ta domin. Un bia mi amigu Gigi Helder. Dominicus College. Mi amigo Gigi Helder disidí ke ta bai yuda Maxi Lont. E di kuné mi ta bai yuda bo, si konosé tambe. Pasobra el a traha den kasino. Nechi galiña e tempo ya. Awel, p'esei mi, awel, el bai yud'é, el a kohe hink'é den un di su. lugánan ke ke ta ke ta ke tin, un di e propiedatnan pa e siguiente dia e baña e baña pa prepará pa mand'é afó, pa bai rehabilitá. Bisa di dos dia el a keda, mucha el a bula muraya, el a hui. El a bai. El a bai, e e promé ke, despues mi ta kere e ko ate ei. Awe ta ku e ta lasa tur kos hiba dilanti di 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 awor e ta bai manera biaha di biaha aki. Ta biaha di biaha, mira su maleta, su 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 konan, nan a pone bai ku tur kos, si no nan lo benta nan afó. A bai ku un tim pa limpia tur kos bai kuné. Ah, e ta siñor ku a baha tambe pa rolstoel. Tin kos spesial nan pa baha garoshi. Ta unda ta bai biba awoyo. El a bai seke hot, seke nos amigo Chanot de Cuba. Si ke ben tiki mai tras un Charles Hotel, hoy ke li den. Ay, bo sa poba Pascal. Bai na e Charles Hotel bai keda einan. Hey, by the way, papia di Charles Hotel. E guy a disidí ke ta bai, el a bai te na Colombia bai saka caracol. Sí, no, guy grandi ta. Atención, hermanos, compañeros de Caracol. Cuando viene ese hombre ahí buscando atención, quiere, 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 quiere exponerse. Ese hombre en Aruba no tiene valor. Ese hombre en Aruba no tiene valor. Es un hombre cualquiera que no tiene valor. Ese hombre que anda buscando atención en Colombia con nuestros compañeros de Caracol Televisión, aléjense de ese hombre. Ese hombre tiene los dedos muy largos. Y, y si anda en Colombia, por algo será. Porque tiene una cosa pendiente ya en Colombia. Tiene algo que quizás quiere arreglarlo rápido antes que le, le cojan allá. O le cojan acá. Porque hay una investigación que va a empezar sobre unas cosas que están allá en Colombia que hay que investigar. Y por favor, ese hombre no tiene valor político. Es una persona que el Parlamento le, le bajó, le, votaron contra su manejo. Moción de desconfianza. Porque plata que desapareció en el deporte de Aruba y, el, y la persona que trabaja en su oficina era el autor principal. Y el Parlamento votó contra y lo votaron del Parlamento. Así que atención Colombia y Caracol, manténgase lejos de ese hombre que tiene una mala fama de enriquecer a su gente y su familia. Cuando fue director de Lotería de Deporte, Lotería de Aruba, y también como gobernante, también hasta la hermana le pagaba para hacer maquillaje. Imagínese. Así que Caracol, cuidado, quédese lejos de esa gente. Pero la que nos ve y continúa con más información, ya acaba de parte final, mi kier a bisa bo ku un di e kosnan ku te awe mi ta kòrda ku nos a hasi tabata e unda nos a rekordá kuarenta aña di Siere di Lago. Siere di Lago. I nos kolega Mark Benson Dens a topa ku. El a bai busk'é. El a bai busk'é pasobra e tamba traha einan i pa nos ta importante pa haya su vershon, su historia tambe, su deklarashon. Ta Wendell Bennett, Patrick. Pilar, gobernador di San Nicolas. Wendell Bennett, Atlanta, sega su yunan. Yu ta studia, traha of ta biba na Atlanta. I pa nos a hañ'é, pa nos por a p'e forma parti di e e dia aki di 40 aña di siere di Lago, Mark Benson Dance a bai kombersá kuné p'e konta nos su storia, pasobra ATCO ta e kompania mas largo den refineria di Aruba, mas largo den Lago. For di su inisio nan ta bezig i durante henter e trayekto ATCO a forma parti importante den e refineria. Pero Mark Benson konta nos kiko ta kiko ya banda. Na e okashon speshal aki ta unda ku nos ta rekordá ku kuarenta aña pasá, ariba un dia 31 di mart, Refineria Lago di Aruba a sera. Nos a bin kombersá aki te na Atlanta, Georgia, ku un persona ku a biba tur e momento ei, for di momento ku a informá ku aki tres luna e refineria lo sera, e dia ku e refineria a sera i tambe kon e transishon a sigui despues, tanto kon e. Experiencia tabata ta durante di Lago, specialmente pa loke trata economia, cantidad di hende cu ta tin trabou y tambe con a sigui despues. Ta piando akinan di nada mas y nada menos cu Wendell Bennett, kende a traha hopi aña den y cu e refineria cu entre otro ATCO y nos ta bay ta conversando cune akinan na Atlanta pa sa un tiki di e experiencia durante di Lago. Wendell, danki pa e oportunidad. Wendell, conta nos, hiba nos bek un tiki rato na aña 85. M'a comprende cu mas o menos tres luna prome cu e dia di 31 di maart bosonan a worde invita pa un reunion cu a cay como un baño di awa friu. Danki Mark, danki pa e oportunidad. E ta un honor tin bosnan prestigioso programa Enfoke 24 ora dot com. Pa konta e parti ku mi mes a eksperensiá, ke men no loke hende a konta mi. Loke mi konta ta eigentlik loke mi a pasa den dje. Ta asina ku Metacorp Atco tabata traha pa basta aña den e refineria, mas ku sesenta aña sigur, hasiendo e transporte di tur nan karga for di Oranjestad pa refineria Lago. Anto ariba un bon dia na aña 85 nos a wòrdu invitá, Meneer de Veer, defunto Rudolf Richardson, mi persona i si mi no ta ekiboká ta Randy Cruz, ke men management Nos a bai pa skucha kiko refineria tin di bisa. E president di refineria e tempo ei taba un meneer yama Cavallaro. Na final a haya e nomber di Caba Lago. Anyhow, nos a wòrdu invitá dies or di mainta, si mi no ta kiboká ta riba un djaluna mainta, mester a partisipá na e reunionnan. Tur kontratista a bini huntu den e Esso Club. Pa nos haya e baña di awa friu manera bo bisa. Pa bisa nos ku despues di sesenta aña operando na e na Aruba, e refineria Lago ta bai sera den tres luna. Na e momento ei nos tabata hopi skeptiko ainda. Pa despues di esei varios luna bo sa mayoria kontratista i mi mes persona a pensa ku bo sa despues di sesenta aña e refineria no por bai niun kaminda. E ta práktikamente manera Hooiberg, e no por bai niun kaminda. Korekto. Pero en todo kaso Meneer de Veer despues di e reunion el a pidi nos pa trese tur trahadó huntu den e garage, di lokual ku nos a hasi kuater or di atardi. Anto pa skucha kiko Meneer de Veer tin di bisa, ken ta bai promé, kon nos ta sigui òf si nos ta bai sera kompania. Pero Meneer de Veer a laga sa ku awe mainta nos a haya partisipashon ku e refineria ta bai, e ta sera. E di refineria ta bai, pero ATCO ta kontinuá. Anto nos tur a keda ferbas ta kon esei por ta posibel pasobra refineria Aruba ta depende di lago pa 80%. E otro 20, 15% ta turismo ku ta eigenlijk di Caracas. Nos nos ta tin merikanonan na gran kantidat e tempu ei. Awor Wendell, hiba mi un rato bek riba e dia ku tabata e ultimo dia, ku tabata e 31 di mart. Kiko a pasa? Kon el a sosodé i kiko reakshon tabata ta? Wel, bo sa, manera mi a bisa, e tur hende tabata skeptiko pa e siguiente tres lunanan. Te ora ku 31 di mart a yega, diesdos ora anochi, huma a paga, lusnan a paga, anto e ora ei realidat a dal den tur hende. Anto e sintimentu di emoshonnan a drenta pasobra bo sa kos ta bai ta malu na Aruba pasobra tur hende 80 por sènt ta dependé di e I mi ta imaginá ku no tur doño di trabou a tuma e e forma di meneer de Veer di no kita hende pasobra hopi hende a pèrdè trabou. Mayoria kontratista a baha na awa. Nan a sera nan lugá, lay off nan hende i nan a bai. E rubianonan aki no ta tin kaminda pa bai. E ta un kompania netamente rubiano, no sa kore bai. Kon ekonomia ta ta drai riba e isla mirando ku ta tin hopi hende ta traha tantu direkto komo indirekto ku e refineria? Ta papia di miles di hende. Miles di hende tabata dependé di e refineria. Tur djabianan e kontratistanan ta kobra. Anto bo ta wak San Nicolas, boshi hende den San Nicolas. Ke men ekonomia tabata drai, mi ta bisa bo, manera un holoshi na vooral na San Nicolas. Hendenan di nort ku tabata bin traha na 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 den e refineria. I ora ku nan kobra, henter nan famia ta bin di playa di nort pa bin shop na San Nicolas. Na Main Street di San Nicolas, mi ta kòrda Wong Boy, mi ta kòrda un kolega di nos ku a fayesé, Hipolito Tromp, mi ta wak e ku su mama ta bin te na Wong Wang Boy ku ta Makro awo, ta bin shop te te na San Nicolas. Ke men San Nicolas tabata e e lugá kaminda tur kos tabata drai. Ke men ora ku e refineria sera ta un gran pèrdida e tabata ta. I ora ku hendenan bandoná Aruba, Aruba keda manera un ghost town pa e siguiente tres kuater aña sigur te ora ku Nan a disidí pa. Kambia pa turismo, right? Kambia pa turismo, ke men Aruba ta hopi bendishoná ku praktikamente ora ku nos a kai nunka nos a keda abou pa muchu tempu. Pasobra nos rubianonan ta hopi balente, Kuantu aña asina bo kreativo. lo bisa tabata un downtime pa No ekonomia muchu, di Aruba? no muchu. 85 pa 88. Oké. Tres, kuater aña max. Pasobra kos a kuminsá pick up, pick up atrobe pa pa motibu di entrepreneursnan manera un di nan ta Meneer de Veer i tur tur e otro empresarionan ku a sabi di invertí den e ekonomia di di Aruba. Direktamente for di Atlanta, Georgia, awe nos a presentá bo un entrevista eksklusivo ku Wendell Bennett na okashon di aniversario di 40 aña Cu Lago di Aruba a cera riba un dia 31 di maart. For di Atlanta, Georgia, mi ta Mark Benson Dance pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia. Mi amigo Wendell Bennett den friu y nan y nan na Atlanta. Wendell a duna nos un full un otro angulo di loke nos a papia cu di loke nos a papia cu um, Nello de Ber, por ehempel, Trey Wyatt, Raimundo Barros, cu um, meneer John Hudson, um, tur cu tabata a forma parti di Lago. E, e parti mihó ku mi gusta ta e di ku ora ku meneer de Vera bisa ku Lago ta sera. A nos a bai un kaminda. A nos a bai un kaminda, atro no ta sera. I ei bo ta mira E e angulo di Wendell, si bo si bo lesa entre e liñanan di loke Wendell ta splika bo, Wendell Bennett, si mi no ta ekiboká, ta e empleado ku mas aña trahando na Metacorp. Segun mi el a kumpli sinkuenta aña. Si no, e ta kumpliendo. So, mi a bai e fiesta di kuarenta aña. I e ta konta bo, i si bo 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 lesa entre liña, loke ta bisa bo ta ku e rubiano ta resiliente. E rubiano semper semper ta manera un, nos ta manera pushi. Unda bo tira nos, nos ta kai riba nos kuater patanan. I i i i el a bisa un rato 85, bèrdat, era swak ekonomia un tiki. Pero e no a dura mas ku dos te tres aña. Pa 87, 88, Aruba ta riba pia bek. Nos a bolter e pais, nos a bai den turismo. E mesun ATCO ku tabata hasi transporte pisá di refineria, e mesun ATCO a bai traha Sonesta Hotel. Bo a komprende ke men a bolter ko a traha Sonesta ku Hyatt kasi hunto. Ke men a bin yen trabou i oportunidatnan nobo. I i einan nos tin ku pensa hopi biaha, papiando di awoki di di otro kos, pero ku e spiritu di loke Wendell Bernard ta konta, a sali ayera awe den media, mi wak 24 ora tambe ta sakando, ku e gobièrnu federal di Merka di presidente Donald Trump a imponé sanshon riba un lista di pais. Aruba tambe. Aruba haña dies por siento. Aruba, Kòrsou, Sint Maarten nos haña dies por siento. Kiko ku nos eksportá pa Merka, nos ta paga dies por siento di tax ku nos no tabata paga. Awor si pak'é. Esei ta pone ku produktonan di Aruba bendí na Merka lo subi ku dies por siento pa kuminsá. Pero kiko nos ta eksportá? Aruba aloe, Mi no sa kiko mas, pero eh, por ta Daltra ta manda poko hero bieu, pero mucho ko Aruba no ta exporta, I casi ku- i- nada. I, i kisas koper hortá. Koper hortá, no ta exporta. Pero hopi hende ta wak esaki como un problema. Ami no ta mir'é como un problema. Pasobra den tur problema, den tur reto, tin un oportunidad. Mira Europa. Sa si ala por wak si bo ta bai haña Europa. Pero Europa a haña un sanshon di binti por siento. Aruba haña dies por siento. Ke men, si nos pensa bon, mi amigo Geoffrey Wever, ministro di Economia, si nos atrae poko kompania di Hulanda, Alemania, Europa bin establesé aki i eksportá for di Aruba, Boso ta haña dies por siento di deskuento. Pasobra boso ta na binti, Aruba ta na dies. I i e lista di di sanshon ta bai halto, no? Tin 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 otronan a haña sanshonnan ho hopi mas halto. Pero esaki ta demostrá bo trobe ku nos mester ta kla pa kualkier momento pa nos por aktivá i pa nos por mira kiko nos si saka e mihor for di dje. Esaki ta un reto ku nos tin ku Merka, pero nos bai bek na mi amigo Wendell Bennett, e ta konta bo na 85, ora ku a sera refineria, hopi kompania sera, hopi kontratista lanta paga tur hende bai bai Feruba. Ken a keda? Nos kompanianan Rubiano. Pasobra unda nos ta bai? Ta unda bo ke pa Eduardo de Veer bai? Ta aki ta biba, ta aki el a lanta, ta aki su su negoshi ta, ta aki su kas ta, e bo bai niun kaminda. Ke men e rubianonan, i tin mas, tin mas kompania rubiano, manera nos a tin señor Clemente Oduber, ruman di Nel Oduber den show djaluna ultimo, Kaminda ke ta splika bo kuantu aña e tin den su negoshi for tempu i lago. I el a keda. Clemente Oduber su negoshi abri te awe. By the way, ta bon amigo ku Eduardo Ver ta. Te awe. Ke men, pa bo mira ku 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 nos hendenan, i ta pasei hopi bia bo ta e kompania fly by night bin habri e koni, ta importante pa nos kòrda e storianan aki bon. Pasobra ora mañan bo bai hasi kompra, bo bai hasi, bo kumpra kiko ta, òf bo tin ku duna un negoshi na un kompania, hopi bia ta importante pa bo trèk for, si por, si e preis ta, si e preis ta bon, e kompanianan rubiano. Pasobra nos ta keda kinan. E plaka ku nos gana ta aki nos ta gast'é. Ke men e e lès ku nos a siña di Lago ora ku el a bai, E promé lès tabata ku hopi hende no kier a kere. Wendell Bennett mi ta bisa e ta sképtiko. El a pensa, ah no, sa ke nan ta bisa ku nan ta bai, ta menasá nan no ta bai. Nan a bai di bèrdat. Pero tambe nos a siña un lès di Wendell Bennett ku den tur momento di reto i di sirkunstansianan fastioso, hala fa mara, traha duru i nos a surpasá e retonan. Awe, ATCO ta hopi mas grandi di aña 85. Pero si tu hende bai den panico sera negoshi, awe historia lo ta full diferente. Pero esei ta un parti di e historia di ora nos a rebiba 31 di maart 1985. A bira dos or mas 16 minuut. Na parti final ata aki e ganadornan, e ganadornan Omar Tromp, Omar R. Tromp ta ganador di e premio di Like and Share y Melissa Kok. Bo conoce Melissa Kok of Omar Tromp? Yama nan, bisa nan prepara pasobra bosnan a gana y pasa aki na oficina di 24 ora situa den Likes Building na di dos piso, Wilhelminastraat 19. Caminda bo tin bo caha di balashi ta warda bo cups y trempan, premionan di loto, refresco Fanta pa bo pasa e fin di siman cu ta binki. Tambe entrada bo bay faya bo haña. Ke men premionan a monton. Omar Tromp, Melissa Kok pasa kidan na oficina, asina bos tin un chance anto pa asina bosnan por reclama boso premio. Ku dos or mas diesshete minuut mi ta yama bo danki pa bo sintonia i mi ta desea bo tur kos bon den e atardi ku ta sigui i invita bo pa mañan merdia bo ta klaba manera bolo preto na bruid na Enfoke pa un otro edishon di Notisia aki atrabes di bo guia FM 24 ora dot com i e pagina di Facebook i YouTube di 24 ora. Pasa un felis atardi i te mañan merdia si Dios ke. Aruba what's up? Jens Classic ta na caminda 4 di april. No bo perde esaki, ami Ju Rey Amos. Recorda tur e hitnan di antes. Bini baila goza cu nos. Hopi love pa boso. Nos topa 4 di april. Super. Ban haci spera mas romantico. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta bek na Taco Bell. Pa tempo limita, bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso. Dos bia e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit. Y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Hey, awor cu ta tempo di cuaresma, ami ta bay dale pan di pisca di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich cu skele na Wendy's. Pa un tempo limita, ah, ah. Dale pan so, a bon como bon buta. Eh, dale crispy panko, fish sandwich, crispy panko, fish sandwich, pan di pisca, eh, eh. Fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy panko fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempo limita. Bai busca di bo, Wendy's, sabore'e. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lunas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. OxyPlus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta, e ta na mi energia. Mi ta recomenda OxyPlus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda OxyPlus. OxyPlus na tur botica rond Aruba. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. E promé Crioyo Film Festival na Aruba ta un realidad! Dianan kuater, sinku i seis di aprel binti binti i sinku tur amante di sine, kultura i arte por disfrutá di un selekshon úniko di pelíkula na papiamento. Manera, Blijf Hier, Yamada! Por ta hopi hende ta kere ku ta dos bia nos a ensayá anto bin toka. Lágrima inosente, lus riba lamá. Para para un rato. Si bo canta asina, en bes di conquist'é bo ta bai core cun'é. Rocco, Enrico, koffie gratis. Señora sa no, e cos no ta funciona asina. Nos a haya palu aki den di hende cu señora mes lo no kere. Y mucho mas! Cumpra bo entrada trempan pa solamente 12,50 pa bo disfruta di un grandioso Crioyo Film Festival dia kuater, sinku y seis di april na Caribbean Cinemas.